Hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa hang in ah, tua ciangin ah Zomi Women Power kici, kei zong Tulsa ka pai a ka muh pat hi in ah, ka kimuh khak pat hi in, amau tawh zong hun tawm khat va kizang khin, amaute in ah hong deihsak in tuni bang zong hun a lemtak platform hoih tak amau a munah hong bawlsak ahih man amau tung zong lungdam thu ko ing in ah. Tua ciang i ngaihsut ciangin ah nute i ci se a, Women Power i cih ciang zong ei hang i ngaihsutna nute bang kici kha pahpah in ah. Lamka lamah Mothers Association ana om ahih ciangin ah tuate genna tawh hong kizawi tawn kha pahpah in ah. Ahi hangin ah nute ngen mah zong hi ahih ciangin ah semte tamzaw maw. Numeite ci zo ni in ah, i biakna ah zong numeite nasep pen tampi tak kigen in ah, Topa Jesu hong sih ciang bang in ah zong numeite vai tampi tak kigen in ah, a tua bek tham lo in ah numeite pen limtaka hong om ciangin ah, amaute in na hong sep ciangin ah, amaute in itna takpi ta nei a, ka tate in ah mi pha lo kha ding hi ve aw, hua deihgawh kha inteh cih khawng ngaihsutna neih ngeungeu te pawl a kipan a Women's Power, Zomi Women Power hong piangkhia hi dingin ka um ngelngel a, kei bangin ah. I Zogam tangvalte in ah haksatna tampi a tuah ciangin ah amaute mahmah in zong nak ngekna liang mah in ah ngaihsun uh in ah, hih bangin ah kipawlkhawm in ah hi lehang, tuiduh dangtak a om laitak uh hi ta zongin ah, mi na a kilawm khat bang khat, amau mite eng kha un teh ci nute i lungsim nei ngiat a hong kipankhia ahih man ah zahtakna lianpi ka pia a, amaute nasep pen a zadah zong om kha thei, bang hang hiam i cih leh na hoih i sep ciangin a zadah om thei a, na hoih mel lo khawng sem leng pan zong pok kha khol lo in ah, tua ahih ciangin ah, na khat peuhpeuh pen na hoih a cingtakna nong sep ciangin ah, tua a sukkhakte in ah dongkholh hong sa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah, mailam hun ah zong i nasep pen a hoih hi in ah, Lai Siangtho in zong nasep hoih cimtak kei ni ci ahih ciangin ah cimtak khat lo hong sep toh lai ding uh. Deihsakna kong gen masa hi ning in ah, hong dotna pen kong dawn ma in ah. Tua hong dotna pen i gen ciangin ah hih bangin ah hih hangin ah kibuai hi cih ding pen, a Zomi i cih ciangin ah i buaina uh tuam a, tua ciang a Zosuan khempeuh i cih ciangin zong a buaina hong tuam bang suaksuak in ah, a hang bel ei identity tawh a buai tawh ngekngek minam kihi bilbel in ah, i zawhsa cih peuhmah la om thei lo, hih tan tung khin ta hang cih peuhmah la om thei lo khat in hial bawl ta in ah, ei identity tawh kisai buai nawn kha ngei cih ciang a bul ah hong pan kik zel in ah, tua ahih ciang a ei pawl kibuai den kha in ah, bang hang hiam cih leh Mikang gam kek pawl colonial te hun hong pai a kipan in ah, den in ah, khat in hong dot khak zezen in ah, Kuki bang zong bang hi maw ka hi a leh, ko bang a thei kha lo, tua thei kha lo a khang to ve ong e ci a. Tua ahih ciangin ah bangci bang hi hiam i cih leh, i pu i pate pen na gal hat uh in ah, kuaman zong na do zo mengmeng lo in i omna mun a Zogam ah limtakin na khuasa uh in ah, Kawl kumpi in zong lah deih bang nop neh zo tuan lo, Meitei kumpi in zong lah nop neh zo tuan lo, India kumpi ci ding hiam, Mughal te hun a kipan zong ei omna pen na na luhkhia zo kuamah om tuan lo in ah, Tripura hau kumpite nangawn zong na na luhkhia zo tuan lo in, tua zah a a kiom laitakin ah, ये बाद में कर ले। Inn phiat ding hong lut dih dih in ah, inn hah nu. Tua hi in ah, ei hua banga i om dipdep laitakin ah amau Mikang gam kekte pawl hong pai ciangin ah i gam teng uh hong luh to uh in ah, amau lemna na pan hong luh uh ahih cianga ei zong tua man a kikhen kha zengzong in ah, Kawlgam pan hong pai tote in Kawlte hong sapna mah Chin mah hong lak to pah ngekngek uh in ah, tua ciangin ah, hih India lam pana hong paite in Bengali te khawngin hong sapna Kuki mah hong ci to uh in ah, nidang bangin ah Mizo, i tu laitakah Mizo a kici tuam pha deuh diakte bang pen Lusai Kuki a na kici hi in ah, Mikang kumpi na ciaptehnate ah. Tua ciangin ah, Meitei kumpi bangin bel Khongsai khawng a na cih pawl bang om in ah, i sanggam a Thado kampau zang phadiakte lak a pawl khat hi in ah, tua dan a mun tuamtuam pana hong luhkhia to in a kiluhkhia nunung pen zong hi in ah, Tua ahih mana i omna pen kikhen kham kha gawp i cianga i minam khat zong kisuak thei nawn lo zah donga culture khat ahi ci napi uh ina Chin Lusai expedition ci uh ina military expedition hong pan uh ina tua hong luhkhiat kei uh ina tawpna ngawngawng cianga a themthem a hong luhkhiat toto, Manipur pana hong luhkhiat toto ten tun Lamka Kuam lak bang i to ven cin tua, tuate pawl pen kitang kha in tua dandana i gam pen hong sem nensak gawp uh ina tua pen culture collectivity kici culture a zang culture kibang a ngeina tawndan, pupa ngeina tawndan a kibang teng hi napi hang ina amau mahmah zong kibang hi lam thei ina Chin Lusai Conference bang nei ina 1892 kum a nei ina Calcutta banga tua a gawm khop kik ding bang sawm ai ve Mizo gam, tu laitak Mizo gam le Chin State bang zong ai hang ina a muna semte na haksa sa ina administrative points of view a haksa sa ina a tua man na hong gawm khop lo pen tutan kigawm khawm lo. Tu malam ina Zoro cih bang hong kipan khen tuate na Bill Clinton hun lai hi ven tua ciang nangawn a zong memorandum bang khiau ina ko pen hong hici bang hici bang ina colonial hun nong kibang khem khai man ina gawm khop kik ding sawm hun cih khawng a deih thu na gen in tua bang ina i om man ina kumpi hong khangkhia ina India kumpi hong khangkhia, Bangladesh kumpi hong khangkhia, Kawlgam kumpi hong khangkhia, tuate teh tua kala ki-om ahih man ina amau politics tengin hong vat kha ina tua man ina ei pawl a ding ina hamsa mahmah hi. A lim khat ina mun khat a bek khat ina om khawm kha ina hi lehang kum 10 kum 100 bang cingto dek ta ih ciang ina tua pen minam khat zong kisuak liuliu thei ta kha ding hi napi in tun a themthem a nengneng a ki-om ina tua man kisuak thei lo ina tua state tuamtuamte, state ka cih ciang country tuamtuamte i politics te buaina tawh amau deihdan a kaih teng uh tawh ei teng pen hong kinawk kha ina Zomite a tuamin gen to nawn sawn ding hi leng Zomi kici a a kivawh phadiakte tuate a ahi leuleu le pen i buaina pen uh kei ngaihsutna bel a diak ina Chin State bang en leng Chin Hills a kipan hong kipan khiat Zomi i hih pen uh a bultung a kipan na kici pah ziau cih zong om sam lo va. Zo i cih pen bel na na om den a bang hang hiam i cih leh colonial te i ciaptehna khawng a zong a na om kawikawi in Zo cih pen na na om a tua man ina khat khat ina Zo pen i pu hi ding e ci pawl om ina kei bangin zong tua pen sang mahmah ing ka cih nading zong ka thei tuan kei a ahi ta zong ina Zo pen i sungah na om gige. Tua i tualsuak sungah ahi ta zong ina ei nidang ina organize lua society a kigo organize lua hi lo i man a min tribe khong ci a ai kei leh tu ciang ina ethnic group khong kici a bangbang hiam hong kici ina tua dan na ei pen community khat hi napi ina ahi hang ina ei hong ukpi ukpite i deihna bangbang a kipai ziauziau ahih manin community picing nation i cihte khong tana va ngaihsut ding a haksa phial zah dong ina a laigelhte na ngaihsun hi ta le zong ahi ta zong ina Kamhau upadi bang hong bawlsak uh ina hong gelhkhiatsak uh ina tua hong kigelhkhiat khit ciang ina Kamhau upadi a kigelh a forwarding ka sim zenzen le Captain Pilot ina hihte pen Zomite sungah kizang ding hi cih na gelh khe geu ina tua ina Zomi a kigelhna ka muh masakna pen ahi a ken tua mah in bel Zo cih khong zong ina tua ciang ina sawm tua pen a kipublish hun 50, 25 kum hi ina 1900 43 bangin zong ei Tedim khong a bang Zo Education Board cih khong zong na nei lai ve. Tua ina a Zo i cih tawh a Zomi i cih pen bang hang a a dak Zomi na de ci se i hi hiam cih ka ngaihsutsut ciang ina people i cih taktak hong om theihna pen organized society a tua people i cih pen nation tawh a kizom thei ki-ukdan paidan tawndan kician nei ta. Kua ina a ut bang khat a hausa ukpi khat ina tua dan hi a cih ziauziau a pai hi nawn lo ina i customary i practice te i culture te zong hoih taka ki encode lian hi. Tua hanga Zomi cih na gelh hi dinga people mahmah tawh na gawm khawm ina mi hi minamte pen a ngeinau zong hi bangin ki a tua a customary law zong khat suak ta hi manin a ki record ta in tuate mah zui dinga ut bangbanga mi khatin a ut bangbang khel ziauziau thei nawn lo ding Tua ahih ciangin ah hihte pen minam picing khat suak ta hi cih a ngaihsutna hi dingin ka ngaihsun a, hihte pen hih upadi pen Zomite sungah kizang ding hi ci-in, tua kipanin ah Zomi pen na na paito pianpian dento in ka thei a, tua mah a zong a na kizang hi ding hi kei leh aman zong amah sungah om lo ding hi. Ahih hang a kigelhna tektek khong a kan kawikawi ki-om ahih ciang tua ka muh masakna pen hi dingin ah, tua khit ciangin ah Zo Education Board khong 23 kum khong zong kinei toto in ah, ahih hang 57 ngawngawng ciangin ah guai, Zomi Baptist Convention hong kiphuhkhiat ciangin ah limtak 200 le cih namtak palai kipaikhawmte lakah nih le thum bekin ah lem a sa zo mel lo om in, tua a dang tengteng pen hong hi ciangah unanimous hi ding hi a, Zomi Baptist Convention ci-in ah. Tua tantan ah i tuntohna tantan ah tungto hi lianlian hi zenzen leng, ei tu phingphing a, i tu, tua a na cite i na thukim liante i tu le ta khangte kita a, tuate in ah i buai nading minam vai ah buai nading om lo napi in, i minam vai nangawn ah zong i buaibuai man ah, i sanggamte nangawn zong a melma banga kimu pawl tawh, i history uh i zahtak loh manin ah na tampi buaina om hi. Tua ei le ei sung kibuainate pen nidangin ah i pai i tunna tiang khat ciang khat nei hi ta zenzen leng, a thin sungah Zomi Baptist Convention khong Zomi ci kei ni ei ci a na kithukim uh in, unanimous tek phial a na kithukim uh in, tuate pawl tua dan deuh in ah Zolai a kibawl tunga 19 kum a, Vuandokpa inn nuai, inn kong mai a, haipi nuai a kimukhawm hausa siahkai tangtangte pawl Zolai a bawl khop lai uh a gelhte khawng uh, tuate pawl khawng a pan na peng khiakhia lo in ah i pu i pate i hong thugo siah i ci ding hiam ah, a na achievement-te uh a puahto in a zunto hi leng i tunna ciang ciangah ei pawl i buai nading uh tampi kipel thei ding hi napi in ah, khat hong piangto in ah, hong tei pian in ah, na khat hong bawlto pak zel in ah, a hoih zaw kan ding zong in khol lo in kikhen zak nading bek hong sawm toto vang lak in ah, tua man na kikhen zak in ah tu ciangin zong i omna munte bang kideih gawh i hi hiam ah, bangci i hiam ah, ahih kei leh Zomite pen, thu khat ei thu khat i deih cianga, tua pai i sak phat loh ciang, mundang khawng a va to kai zelte pawl kihi in, tua dandan pen pai sansan nai lo la, tu cianga zong mundang dang a va to kai dai om i hiam cih khawng ngaihsutna tampi hong pian, tua danin ah mu ing in, i buainate uh, i history ah i achievement sate uh i limtakin ah i puahtoh loh manin ah a dang khat pan zel, a dang khat pan zel. Nidanga Zo kici in ah, Zomi kici to in ah, tua ciangin ah, tua teng lak pan ah a Zo pen bel va pai thei kei hang, Zo ngeina khawng ci in ah, tua dan ah pai toto, a Zomite in ah Zo ngeina nei hi kici in ah, tua dan ah i pai toto, i tunna sa pen tu cianga phel nuam kik bang om leuleu i cianga buai toto ding mah hong suak in ah, i history uh i cih pen history bek hi lo a, a history ka cih ciang thei lo bangin lo ne, tamai kici ci in ah, Kawlpau in ah tuate pawl bang ngaihsun zenzen leng, i history uh cih pen midangte in bangci ngaihsut hiam i cih leh, history pen i achievement hi in maw. I pu i pa kipat a na khat peuhpeuh i da tuahto, i experience tengteng uh hoih taka i na gualzawhna sa teng uh hong kilakto hi in, tua kipan a kilamto ding kim lai pen ei pawl a bul pan va pai tuak kek zel in ah, i gelh suk dan, i gelh to dan khawng khel neunau in ah mi teng kibuai zaksak in ah, i pil dante uh pen mailam a kalsuan ding zia a, a phattuam loh hun bang zong tampi a om pawl i om manin ah tua bangin kipai kha a. Hih tak tengah, monument tuma lamin zong ka laigelhna khat ah ka gelh kha a, a Manglai in hong simkhia leng, The Monument Man kici i serial a hi in ah, tua lak tengah Frank Stokes a character khat in a thugen pen hi sa mahmah ing a, "You can wipe out an entire generation, you can burn their homes to the ground and somehow they will find their way back. But if you destroy their history, you destroy their achievement, and it's as if they never exist." Ci-in ah, hih pen hong ei pau in hong let pak hi leng ka let siam kei phial zongin ah, mi a khang a khang, khang khat khang nih na, khang khat bang zong na sut cimit zo in ah, na nuaimang zo zongin ah, a inn le a lote uh na hal in ah, leivui na suahsak zo zongin ah, amau pen hong kikaikhawm in hong ding kik thei veve ding uh a. Ahi ta zongin ah, a history uh suksiatsak leucin, na a achievement tengteng uh, nidang a kipat a pu a pa pat a lamtoh tengteng uh sum a om ngei lo hong suak ding a, tua ah bang hiam i cih leh amau minamte pen leitungah a om ngei kilkel lo hong suak ding hi. Tua hi in ah i history pen i kep kei leh i kibulphuhna, i rights zong i claim theihna, indigenous people rights zong i claim theihna, i history man pen khi in ah ei pawl i history pen phel ni lo in ah, ut dandan a gen ni lo in ah, a zahtak mel lo in ah, tua i pu i pate in ah pau nam khat limtakin zang khawm ni, tua in ah lai puah ni in Zolai ci ni a cihte pawl bang zong a tuamtuam khawng a thuthak, thuthak, thuthak la thak sat zel se manin ah haksatna tampi kituak a, tua bangin ah tua i tuah teng, i hun paisa i pu i pate i achievement i ci hiam ah a na zawhsate uh ei bangin i zun siam loh manin ah tua teng kituak hi ci-in ngaihsun ing in ah, tua manin ah buaina tampi om hi. Kong dawnna a sau lo liang diam bel tel kei veng in ah, gen nop tampi om tawh cih dan a a hial zel tawh ngai le kilawm sa ing ei. Zong, kong dawng kha hiam a thei kei sing. Ong dawng kha mah lel ci ei mate kiciansa lel in. A question nihna dingin ah Hau Niang nang dotnopna nei leh na kiging in la. Den in ah, inn nasemte hong lut ci in ah hong gen kiau mate. Zomi khawmpi lai in zong amah nasep honkhat hong gen in ah tun zong amah tua Professor Piang tu laitaka bang sem hiam cih a thei nuam zong om ding mate. Bang liantak hiam tu laitaka nang nasep cih zong tawmcik khat, short question in nong gen pak lai, short answer dingin ah nong gen pak lai dia. Ai ve, ai ve. Kei ka min Lam Khan Piang hi in ah, tu laitak University of Hyderabad, Hyderabad mun mah ah, tua Central University a cihna mun ah professor sem in ah, Department of Sociology, Sociology Department ah professor sem ing. Tua hi in ah, zi khat nei ing in ah, tua ciangin ah ta nih nei ung ei. Tua i dan hi phot lo dia. Hi mah ei, lungdam ei. Den a Doctor Piang i hong dawnnate i ngaihsut ciangin ah, bang hiam cih leh hih zahtaka i kitot bengbungna pen i history, i tangthu i zahtak loh man hi ci ahih manin kei zong hoihsa lua ing mate. 1925 kum in ah Kam Hau thukhunna hih, kei mat pha deuhdeuh mate. Hihte pen Zomite sungah kizang ding hi cihna mate. Thukhun 1925 kumin na om khinta ahih manin ah thu tangthu sut taktak hi leh tua teng ciang zong bang hangin sut to lo i hiam mate. I mat pongten sihpih ngam zezen lo ding hi hang cih tu-in ah kigen hang, i tangthu zahtak ni. In ah luang kham veve, mat pongten khawng a ding luang i kham veve sang i tangthu ah, i tangthu man takah luang i khap ding thupi ding hi ci maw. Pawlkhat in ah pen, a mat pongten sihpih ngam mawk mate. Mat pongten pen i sihpih ngam ding hi kei ve aw, i minam hi zaw ve ci maw. Tuni-in ah history hoihtak i kan cian loh man hi a cihna hangin ah ken tawm khat hong behlap nuam ing in ah, tu-in ah Hau Niang nang question na neih leh khat nong dong kik dia. Ken tu laitak khuahun i et ciangin ah Zomite India pawlkhat kitengin Kawlgam ah pawlkhat kiteng a, buaina ei khom tekin ah tualgal i ci diam, kumpi gam khat le gam khat buaina ahi het lo, tual sungah buaina om tuaktuakin kigen thei ahih manin ah tua Kawlgam Zomite buaina le India Zomite buaina a kilamdanna hong gensak ve cih hong dong nuam ing ei. Aw le, lungdam. I gal tuahte uh pen den a i gen bangin ah, teh tuak kiom ahih ciangin ah mite in ah, hong thusim lo in ah hong nawlkhin nuam uh cih dan khat peuhmah bel hong hi pah in ah. Tua ciangin ah Kawlgam vai gen masa bang hi zonzon le hang, Min Aung Hlaing in ah aana hong teng in ah tua ma a buai lo a kisa pawl ki-om kha in ah. Ahi hangin ah, tua ma a buai a kisa pawl pen tu laitakin ah ka ngaihsutsut ciangin ah Tulsa bang ka pai ciangin ah a tamzaw pen, a Zogam ah zong a khamtung phadiak lamte hi a na tam mahmah in ka mu a. Bang hang hiam i cih leh, mi bangzah hiam tawh ka kiho khak na te ah, nidang pek panin ah singnuai mi, i sanggam singnuai mite i khut na thuak mahmah uh hi tuak in ah, tauleng kim khawng, a tuamtuam, a khua min bang singgial kim lak a hiam ah huak kawm, tuma lam ah i buai masakna te pawl a min bang zong tel melmel kei veng in ah, darkhai cih kim lak khawng bang pen bel a na thuak thuak uh hi tuak in kum 20, 30 bang na pai ta hi in ah, a na thuak thuak un tua thuak lah te pawl bang, i Zogam thak Tulsa bang na tung uh hi zaw in a tam zaw. Tua dan deuh hi in ah. Tua i ciangin ah, i buaina pen uh tua pen a ki continue khat hong suak in a hiang tua Min Aung Hlaing hong teng na, a na hong teng pen, ku lian pen hong om ciangin ah, ei minam vai ah a na halh thakna hong nei thak khangno tampi tak om in ah tuate pawl in ah, a nung ama a nidang a te pawl pen sutzop ding ngaihtuah kha lo in ah, kingaihsun lo in ah a tuam khat mah ah democratic movement tawh kizawi tawn a hong suah hong hi to ciam. A minam veng pha mahmah kingaihsun pawl om, tuate pawl pen hat zo cih zong hi tuan lo a hiang in ah veina tawh a lut ngiatngiat a, a kihaksial, a kiciam ngiatngiatte mah hi in ah tangvalte. Tuate tawh na sepkhop ding mite na sawm in ah, tua manin ah, i sanggam CNF te bangin ah amau sungah, a PDF te khawng a tuamtuam nei in ah, PDF te khawng tawh sem khawm in ah tua ciangin amau bang hiam hong hi uh in ah, ei a zong a tua bang ding thei ding nakpi takin a kingaihsun hi in ka ngaihsun a, tua ciangin ah tua hun lai in ah, makaite khawng mah tawh, NUG te i bang khem a defense minister khawng mah tawh zong kiho uh in ah, no khamtung ah, thau tawi omsate pawl pen in ah PDF a tuam in kisam lo hi, na na cihpih ngiungeu mawk in, tua i ciang a kisam lo ahih leh ci in ah tua huzap in ah lawmte bangin ah makai tuamtuamte bangin ah ZNV khawng bang phutkhia thak uh in ah, a tua tawh na a kisem khawm thei lianlian hi leh i laisiam a pil zawdawmte pawl, Kalay khawng a college a sang a na kahte pawl bangin ah, midang tam, minam dangte na sep dan bang na na sem kha hi leh bel a ei sung pen zong buai liamluam khol lo dingin ka kingaihsun a, a ei ta zongin ah a tuamtuam ma, i la phuak siam uh pa, Pu Siam, Pu Pau Khan Siam in a kisuahna ma bang pat zata din nuam a cih dan khat in ah ei pawl in a pat lam bek hi in ah a tua a zun pen zun khawm lo ngeingai ciangin ah buaina tampi om hi. Tua ahih manin ah tua i buaina pen Kawlgam ah pen a aana hong kiteng manin ah zong buaina om hi in ah, ahi hangin ah tua sangin ah a ei sung le ei sung ki-uk utna ah buaina tampi hong om in ah tua pen a buai a buai huai khat hong suak in ah, Manipur khawng ah pen ahih leh bel, Manipur state sungah ki-om in ah a state kumpi tawh pangkhawm in ah a minam a lian zaw deuh Zangkuak a teng amau mun tuam ah, singtang gam a Zogam khawng a hong teng khia to thei lote pawl in ah, hong deih gawh man in ah Gehazi in ah lenggah huan a deih gawh bang pian khat in ah tua dan a khat a hong pai in ah ei pawl omna hong nawk to man in ah amau kumpi tawh pangkhawm in hong nawk to uh a, tua man in ah, a na resistance ci ding hiam ah, defense a na kibawl hi in ah, tua man in ah mite in ah minam kal buaina ci in ah minam kal buaina sang in ah Manipur kumpi in ah ei Zosuante limlim hong nawk in hong delhkhia nuam hi. Amau mahmah in zong a kamte tungtawn pan in ah hihte pen nuai cimit ding hi a ci ngiatngiat uh hi in ah, tua hong nuai cimit zo lo in ah i pu i pate i gamgi a omna mun tan ban hong kan zo lo in ah en zong hua tak teng mah na pangpah gemgam in ah amau Zangkuak amau gam ahi a cihcihna mun pen bel hong nawhkhia khin uh in ah, ahi hang ei pen ei gam ciang ah a na ki-om den in ah, tua kipan the defense na kipan thei in ah, tua man in ah a kilamdanna pen ahih leh Min Aung Hlaing a teng pen kumpi in a, a tuam in a bang khem uknopna, aana tawh ukna hong pan mah ei. Ahi zongin a amau in a buaina ei Zogam lian bang a bel hong bawl man nai lo in a ei sung mah in a limtakin bawl hi zo in kei bangin ka muhna ka ngaihsun a. Ahi ta zongin a amau presence pen a hoih pen hi a ci hi zenzen lo. Tua hi in a, i buaina pen uh ei pawl kikum khawm detdet lo in a i buaina uh i face man un a zak kha hiam. Buaina hong om ding ahih manin a kikum khawm ni cih pen, keimah mah in zong ka deihna in a mi khawng zong ka kawlkawl a, ahi ta zong kikup khop sangin a, a tua mah nasep bang na ki-ut zaw tek ahih manin a kizak kha in tua ciangin a ki-elna hong piangin bang hang hiam cih leh mipil ngen ki zenzen lo in a, a tamzaw pen a pil, a laipil le theihna zong a kicing zo lo zong kihi tham ahi ve. Bang hang hiam cih leh i literacy rate khong mong zong en leng niam mahmah. A tua dante hi in a Pasian hehpihna tawh tapidaw ahih manin a, lai, ei lai bang, a Zo lai bang i sim thei tek uh a, Lai Siangtho bang i sim uh a pilna tampi tak Lai Siangtho sunga om teng i deih man un a, a kiphadawm hi in a, tua bang hi kei leh kimawl lo mahmah ding lai hi in a. Tua ahi ta zongin a i thu uppi pen uh hinpih hi lehang ka Bible verse, mun tengah ka thugenna tengah tu laitakah ka gen khak gige. Late 133na pen a hoih bek hi loin a nuam hi khawmkhawm a, unaute kituak diamdiam a om khop ding pen tua dah, tua pen limtaka tel ngel ding hanga i thuk pen uh i let ziau a kip zawh nawn loh man hiam aw, a sanggam nangawn zong melma bangin i kimuh liang ciang dahhuaina tampi hong om piang in a. Tua ahih manin a hihte dik hi, hihte dik lo hi a ci hi zawzo ing a, hihte pen table ah tukhawm kik in a kikum thak lehang i buainate uh om thei ding hi, ei mahmah in midangte hong solve sak ding hi lo a, eite tukhawm a i solve kei leh kuamah hong pai a hong lem peuhmah lo ding. US pan zong kua hong pai a na hong kilem thei lo ding. A kisia teng mah kilep ding kisam. Tua dingin a bang hangin kilem ding hiam cih leh i mailam hun i khualna in a kilem in a i mailam hun, i nunglam a paisa hunte zahtak in a i mailam hun ding i khual ding thupi hi. Tua ahih manin a hih tegel a kibat lohna liamliam om kawikawi in ahi ta zongin a, i buaina lianpi pen uh bang hang hiam i cih leh kikup tangtang nading i haksatna tuahte uh la thupi mahmah napi in ei makaite sungah kituah tangtang na om lo in a, ei makaite sungah ki-competition om zawsop ahih manin a, a nungzuite a dingin zong thubaih lo. Hih pak, hih lam zui leng lah hua lam zui lo, hua lam zui leng lah hih lam zui lo kici in a, minam Zomite pen tu laitakin kithanem mahmah in a, kithabah mahmah in a, ahi ta zongin a, ei mun dang panin a va tokai in a, i tokainate in a i mun i mual ah vai hong hawm sawm ciangin a na kisa in a, tua va tokaite i nasep pen nuam kisa lo in a, Zogam tangvalte in limtakin a, midang mun dang panin a hong paite in vai hong hawm ding na sa ngaungau ahih manin pan hong la uh a. Tua ahih manin a, tu laitakin ken zong ka theih khel ahih kei leh, Zomi Women Power te in zong tua bang zong na sa ngaungau in a, i omna mun pan, nidangin a Min Aung Hlaing te i galkapte zong om napi in kuamah galtai pah sam lo napi hangin, tua khit nung ciangin a amaute Tonzang pan bang lawn khia zo ta i cih ciang galtai tai zawsop i ciang bang hang hi peuhmah ding hiam ci-in a, a langlangah ka ngaihsutna om in a, a Zomi tek mah hi napi hangin a, i sanggamte i a nawk dingin a mun dangah bang dingah ga tokai se bawl bang om se hiam cih khawng ngaihsutna tampi a nei pawl om kha ding hi hang. Ahi ta zongin a kikup tangtangna a om loh manin a i tuahna uh haksatnate pen tua bangin tuakto in a, a om to hi hang. Ahi ta zongin a kinawlkhin ding peuhmah kiom lo in a, Zogam a teng tengteng pen khatvei ciangin a i tutkhop theih hun hong om ding lamen hang a, tua i tutkhop theih ciangin a i ei a ding, i mailam hun ding gelkhawm ding hi hang. Tua ahih masung teng i omna munah mun danga hong paite peuhmah in ukna aana, i zingan ding, i nitakan ding hong laksak thei dingte pen na dodal ding tangvalte kipan a tuate tha pia le hang pen i mailam hun ding ahi zaw na maw cih ngaihsutna nei ngei. Lungdam mahmah ei mete. Ina, na gen mah bang ina, i haksatnate lian lua mahmah hi te, i kitut, i tutkhop loh phamawh hi cih mete. Tua pen thupi sa ing. Sabuai tungah i tutkhop theih nading ina, i haksatna lian lua mahmah, makaite tukhawm thei nai lo. Tua hi leh, nang deihdan lian ina, kalsuan ding hi lehang, Kawlgam buaina sungah, koi dan ina, nang deihdan lian a, a kizui pah in a piang ding hi pah leh, nang koi dan a i Zomite, koi dan in mainawt le hoihsa na hiam cih tawh, hong zom to suak lai, nong zom to suak vet dia, tawmkhat lak lo pian deuh ina maw. Ina, a ban a bel, i Hau Niang nang dam le na kiging ang maw. Hi dan pen, a hamsapi bel hi napi na, a haksa a om le pen a gah lim se ina. Tua a nuam lote pen a gah zong om, a lim pha lo ahih ciang ina, haksa i cih pen ina, a solution ding ahih leh i delh tentan ding hi ding a. Ahi ta zong ina gen leng, tu a i makaite, amau i kiletsak lianluanna teng hong subei uh hen lan, amau i angmasialna teng hong subei uh hen lan, amau i deihna a kui tung ding bek, a ul tung ding bek hong subei phot peuhmah uh hen lan, ka mipih ka sapihte bangci leh mailam hunah hih sangin suakta zaw in khangto in a, khuasa in a om thei ding hiam cih ngaihsutna pen hong bulphuh uh hen lan hi leh, everyone is one call away. Mi khat peuhmah pen a kithei ngei lo hi lo ei ve makai teng. Sang khawng na kah khawm ngen leh Tedim khua khawng Kalay khawng a khangkhia ngen hi uh in, a phone number te uh zong kinei khinkhian phial zah dong ngen hi ding uh in, a neih kei uh zong ngah nading nei unte, na kiho le uh hi pah ding hi napi in, tua pen haksa sa uh hi. Bang hang hiam i cih leh, dena, India ah lai hong sim, Mikangte US pan Paul Brass kici khat ina, India te i history le a political vai hong etna ah, aman elite competition ana ci ina, India ah zong, Bangladesh khawng, Pakistan khawng le India a kikhen khapna, nidang a gam khat hi ven, a kikhen khapna khak pen, bang hang hiam cih leh elite competition na ci ina, makaite lakah competition om mawk in, makaite ina a lu hong sutuak ngekngek ina, kiho ina, guai, i paidan uh dik kei ve aw ci thei le uh a hoih ding ina, i natna uh kitel nai lo zah dong ina tel nuam lo uh a, i makaite ciat uh ina, tua i makaite ina i natna pen hong tel mahmah le uh, a ngaihsutna uh kibang kei zongin na sem khawm thei ding uh hi. A deihna uh kibang kei zongin a deihna uh khat pen Zomite a ding mah ahih nak leh sem khawm thei ding uh hi. Ideology a kibang lo ahih leh zong a deihna uh Zomite phattuam nading le suahtak nading a deih ahi uh leh sem khawm thei ding uh hi. Bang hang hiam i cih leh, a gentehna ina, PDF Zoland bang zong piangkhia ina, tuate ina, NUG tawh sem khawm ina, democracy hong om kik theih nadingin sem hi. Tua ciang ina, Eastern Command te zong om in, tuate bangin zong bel amau pen hong kipatkhiatna a tamzaw, tangvalte na lutte bang a masalak a first batch te bang ngaihsun leh, thuak haksa a sak mahmah thautawi pawlkhat ina, amau tenna mun teng a nawknawk toh mana kum 20, 30 paita pana, tuate pawl in haksa sa lua mahmah mana hong kikaikhawm ina, 13 kum a dingkhia zo pan uh hi ina. Tuate pawl pan ina a khua a tui uh veng nuam ina hong kipankhia in. Tua hong kipatkhiat ciang ina mailam hun zong bangci kalsuan to ding cih makaite ina a ngaihsutsut lel laitak hi napi ina, 21 kum hong piang ina tua tengah, Spring Revolution a ci hiam a bangbang hiam hong om to ina, tua tawh ei pawl pen i mailam hun Zomite nasep ding zia pen hong buaihuai mahmah kha hong suak in. Tua ahih leh, ei thautawi singnuai mite pen SAC na cih uh ko lamin bel sau hong theihpih lo zaw deuhte ina, tuate tawh a kiho lo ta zong om mel lo hi tuakin mi ka khopihpih ciang. Ahi ta zong ina, ei muhniamna le kinawlkhinna le kimindaisakna, kiminsiatsakna pen mite in amau sungah thupi bawl loin zaw deuh in ah, a eite in ei sungah kinak thupi bawl lua in, tuate pen limtakin ah hong kizat ciangin ah ei Zomite pen hong kinawlkhin, hong kimarginalize na in hong piang in ah, tua ahih manin ah ei Zomite limtakin a pumkhatin na i hong sep theih taktak nadingin makaite in ah a deihna uh Zomite suahtak nang, Zomite kipumkhat nang, Zomite makhualna ahih nak leh amau ang makhualna pen hong nusia in ah, hi peuhmah leh a sepnopna uh khatte in NUG tawh sem zongin, khatte in a minam a gam venbit nading a sem zongin a semkhawm thei lua hi cih kei ngaihsutna hi. Tua ahih manin ah a sepkhop theih nading lampi a theih kei zong kikum leng a piang lo ding khat meuhmah zong om lo hi. Mite in zong ka i theihna ciangciang hong gen mialmial leng Sia Gin Kam Lian bang zong SAC in ah panmun khat a piakna pen a kipia hi cih a kizak tung a kipan ah a Zomi teng mah in ah ko ngeingai pongmawk, a man sang hi cihna zong om nai lo. Ahi ta zongin a tua pen a man tua zah dong a hong kinial ahih leh ci ai tam, bang hang ai dam, amah tawh zong bel kiho sam kei vengin hong nawlkhin ciangin ah kua tentang, i sanggam tentang, i sanggam tentan ciangin ah a Zomi teng dai khinkhian ta. Gen sia la om nawn peuhmah lo. Tua in ah la in ah la hithiat in ah amau tuate khong tawh, amaute in ah thautawite khong mah tawh, tuate tawh hei cia a lem theithei ding a na sem e. A ei pen i minam a nasem singam a kiciamte pawl pen a kiciamna uh zahtak huai hi. Ahi ta zongin a pai ziau zaw i deih loh hun zong om kha thei mah inteh. Tua ahih manin ah amau a hoih zawk nading kawkmuh ning ci lo in ah ui ko, el ko, ngau ko a kiko pah ngekngek in ah, tua na kokote maw, Zomi na hih leh Zomi mah hi. Tuate paikhial pai hoih lo na sak leh a pai hoih nadingin bang dingin na sem lo na hiam? Na ko pen in ah bang a phattuamna om hiam i cih leh, i kikoko ciangin ah ki-itna dau hi. Kingaihnatna dau hi. Tua in ah i minam a dingin a phattuamna om lo hi. Guai, tua bangin nong hih pen uh hoih kei ve aw. Ei, tua ci zaw leng hoih zaw tam maw ci-in ah a makaite mahmah i kiang khawng ah zong gen lehang a hi thei lo ding na om kei. Minam tawh nasepna ah pen, nasepna ah kei zong na pang kha lua sam kei na ingin. Ahi ta zongin ah minam tawh a nasemte, makaite pen ka lunghimawh luat ciangin phone in ah tua bang hi zaw leh ai bang a ci tam, ai kei leh hih bangin ahih leng hoih ci tam ci leh amau zong hong na hopih uh in ah, ei deihna, amau deihna tawh kituak thei leh nasep theih dinga a mukte uh hong zui lo tuan kei. Tua bang dingin ah Zomi khat le khat in ah i kihansuah nuam a, mailam hun ah zong makaite in ah competition i hih sangin ah bangci bangin ah i minamte huai khawmin luang khawmin ah kalsuan khawm thei zaw ding cih amau a dingin ah a priority uh, a masak uh hong suah ni ni in ah eite in na sem khawm thei in ah, i muhzia kibang kei phial ta ve. NUG tawh a sem nuam om ta ve. A la kudaya tua mah sem in ah minam i limtakin ah a grassroot mahmah ah veng nuam eng a ci pawl om ta ve. Tuate hi dan zong i awlmawh leh tua ci zaw deuh lai ve ua kicih zong om thei. A langlang panin ah a two prong strategy ahi ci phial hiam ah, three prong strategy ci hiam ah, cihte zong adopt hun hi ta hi. I minam pen limtaka kikupa i kalsuan theih nadingin ah i makaite uh hong kiho uh hen, hong tukhawm uh hen. Tulai communication hoih mahmah hi. Tun zong Zoom meeting tawh tukhawm hangin i muh nop teng kimu thei, i gen nop teng kigen thei, i khasiat nop le zong kikhasia khawm thei zah dong ahih manin ah, a piang thei ding na ngaihsun leng piang ding a, tua i sunmang pen a pian theih nading dam amah in ah hanciam ngeingai lehang a hi thei lo ding na om kei. Mundang gamdang ah va gen lo in ah i haksatnate tua bangin nong cih pen uh ken nuamsa keng kici in ah ei sung mah kici pah geugeu leng zaw in ah ei i kitot le zong a kitawng kha hi nawn hi. Hai sanggam kitawng kha i cih pen mundang gamdang ah puak lo in ah ei sung mah sawp zaw ni. cih hi kei muh dan. Ahi hata zong inah a makaite inah a gel a ngaihsutna uh, a deihna uh Zomi a ding ahi tawh Zomi a ding ahi lo cih bang a om zenzen leh pen a kituak ngei lo ding uh hi. Zomi a ding deihsakna le Zogam itna tawh, Zomite itna tawh a mailam hunah suahtakna le khantohna om nading a deih uh ahih tek nak leh lampi a om loh nading mu keng cih inah hong zo ning. Lungdam ei maw? I cih i gengensa mah bangin ah Professor Piang in ah a gen mah bangin ah ama deih danin a kalsuan thei ding hileh makai teng aw, i natna hong thei unla, hong kigawm khawm un. Sabuai khatah hong tu unla, hong kigawm khawm hamtang un ci-in ah ama i deihna hong pulak hi. In ah pawlkhat in ah Zomite, Zomi deihte, ZRA support teng, Zomi deih teng, mihai teng nong cihcih hangin ah mate, i Professor neih Dr. Piang Zomi lamah deihtakin ah khauhtakin hong din manin angtang hang, ama nungzui pah lel le hang, bang siatna luat om ding ahi hiam? Tu-in ah zong zekai nai lo hi hang, i kikhel a sabuai tungah i lut, i tutkhop theih nak leh tu laitakin ah hong kisimto i galte nang zo mahmah ding hi hang. Zomite nupa kilungtuak khua khat in zo lo, khua khat kilungtuak khua khat, khua kua in zo lo ci-in ah paunak i neih mah bangin Zomite i kithutuak nak leh a kua in hong nang zo mawk ding ahi hiam? Tuni-in ah India lamate zong kithutuak takin ah Meitei gal na do khawm sam hi ven. Eite zong kithutuak takin Pawi gal do lo ding i hiam? I lawmte i bangkua a om in ah, biakinn munte, zato munte a om in ah, gal le sa in kinei in ah, khuasung mite a ut bangbang un a bawl lam mu gegu, hak gega napi hangin ah, selsel lo ding hi hang, a thei lo kinei lo ding hi hang. Makaite mawhpuak ahih manin ah, makaite aw, khuanu khuapa le Zomite na khualna un ah hoihtakin hong kiho un. Note i mana, Kawlpau le mana hangin mate, note i kiphatsak manin ah khat le khat hih dan a kigal neih gawp, i gam sungah si le nai a luang gawp hi cih mate, a luang gawp ahih manin ah tuni-in ah makaite zong hoihtakin ah hong kiho siam un cih aman hong vaikhak in ah, tun a next a Hau Niang nang mi khon na nei lai hia, dotnop na nei lai hia? Ken a ban a kong dotnop a, makaite hong tukhawm le lungdam huai mahmah ding le zong tha kingah mahmah ding in ah, a zui ding in ah mipi, Zomi a pom mipi tampi ki ready hi cih zong ka thangahna hong pulak ing. Tua kong dot ding ahih leh tua i tangvalte le mipi, khua mipite bangci bangin kipawlkhawm le bangci bangin ah i mipite le tangvalte kikal ah bangci le pangkhawm in thahat zaw thei ding hiam? Bangci bangin kalsuan khawm leng hoih na sa hiam cih, i mipi le tangvalte kikal ah kizopna bangci le khauh zaw thei le hoih zaw thei le picing zaw thei ding cih maw hong dong ing ei, ka lungdam. Tua nong dot ciangin ah ka ngaihsutna i mipi le tangvalte kalsuan khop theih ding pen a mipi tungah zong kingak zahzah in ah a tangvalte tungah zong kingah a, makaite in ah discipline pen khauhsak mahmah ding kisam a, amau kuate i na sem a, kuate veng ding a, kuate na sem hiam cih tangvalte in zong kitel mahmah ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh mipi veng ding, mipi pen security pia ding, protection pia ding, galmuangsak ding ci a pai hi leh ei a galmuangsak lo a i pan loh pah phot hong kisam ding a, tua ciangin ah itna deihsakna tawh na sem leng mi hong it lo ding hi tuan lo a, ahi ta zong na ei pawl in ah aana tawi kisa, power tawi kisa pian a i om ciang gamtat khelh hun tam nuam mahmah in ah, tuate ah gamtat khelh loh theih nadingin ah a tunga a tung siahte pawl in ah limtakin ah tangvalte zong a kepsiam ding kisam a, a tangvalte mahmah in zong hih mipite hangin ah a kei a kipiakhia ing a, amaute protection ding ing a, ci-in ah hehpihna itna tawh na na kemsiam le uh mipi in hong it lua mahmah ding a, hong kalsuanpih ding hi cih pen. Bang hang hiam i cih leh tua na cih hua dinga hong pai hi ung na cih bek pen in ah a tangvalte a dingin gen ta dihdih leng. Ko no khua veng ding, no khua no mipite veng bit ding hong pai hi ung i cih bek hi lo in ah hong support nading pen uh itna nei-in amaute tawh na kiho uh hiam, na kidil uh hiam cih hong hi masa ding in ah, tua amaute tawh i na sepkhop theihna in ah na tampi hong, bangci ding ah i na sepkhop ding dan zong hong piang ding a. ZRA te khat mun khat ah a panna bang ah biakinn bangbang va lam kha zezen vei ve ua kuate hiam in ah maw. A mi hong gen leng, hong gen zezen dah ning in ah a min tantan zong. Amau na hoih va sem lua uh in ah, a biakinn khawng bang va lampih uh in ah, a sun a hih ding bang om loh ciang a biakinn lamna khawng va kuan uh in ah, a biakinn honna bang a zong amau bang chief guest bang a pang kha phial liang cih dan khawng zong om thei. Tua zah dong in ah na sem bang hi ta zenzen lehang Zogam tangvalte in mipi in bang hang hong it lo zenzen ding. Min zawl i hel ciang zong hong deih theih pen ding bang a ki-om in ah, tuate zawl hel ka cih nai zenzen lo in ah, tua ih ciang min hong deih theih ding in ah om peuhmah leng min hong deih loh nading thu om lo pah in ah, bang hang hiam i cih leh a masa pen ah hong deih nading uh khat amau protection pia ding a pai hi ci in ah, tuate tawh amau tawh na na sepkhop theih kei leh pen a mipi mawh zong i kha thei mah in teh mun khat khat ah a hang a tamzaw pen ei i lam pan zong kigel phat ding tampi om kha ding hi cih kei ngaihsutna hi. Hihte pen kei ngaihsutna hi a, mun dang ah zong mun tuamtuam ah i pai ciangin ah kihisak veuhvauh pian leng lam ka lam pau le kihisak veuhvauh pian leng mi na pakta het lo a, kiniamkhiat in ah hi lehang min hong tawisang ding a, a kiniamkhiatte in leitung a luah ding hi ci-in Lai Siangtho in. Tua hi leh leitung luah i cih pen a luahte in bangci luah hiam i cih ciangin ah amau tua a luahna mun ah aana nei ding uh hi. Tua ahih manin ah na kiniamkhiat zawh zahzah in ah mipite in ah hong tawisang ding uh a, tua mun ah na aana zong na tawi thei ding uh hi. Tua hi kei leh amaute tawh na kinang uh leh pen haksa ding hi. Amau a dinga nasem ding ang pai lo, ko mawh no bang nong ni ci ua ci na hih pah gamgam uh leh maw, mite in hong na nawl khin pah lian ding uh a, no a dingin hamsa ding hi. Tua power i cih pen legitimacy a om kei leh power cingtak kici lo a, mipi power i cih pen mipi tungah om ahih manin ah, tua ahih manin ah na power pen uh, na power na aana tawi pen uh a legitimacy om theih nadingin, a cingtak a suah theih nadingin mipite in phalna tawh na gamtat theihna dingun amaute tawh kiniamkhiatin na na sepkhop ding uh a lo thei lo. Amaute i haksatna, no haksatna bangin na puak ding uh hi a, amaute nopna, no nopna bangin na puak ding uh hi a, tua bang ciangin ah amaute in hong it ding uh a, mipi it i cih pen maw, amaute in hong it tak ciangin ah hong suniam nawn het lo ding uh in ah, hong tawisang ding uh. Tua ciangin ah thuguk ahi ta zongin ah mun tuamtuam ah thu thak la thakte nangawn zong no koh ngai loin amah note in ah hong koh ding uh na cih ngai loin amaute in hong ko ding uh a, na galte un hong simdekna nangawn uh zong hua bangin hong pai uh hi, kei hua lakte ka va paina mu kha ngel ing, tua bang thu om hi, hong kiveng un cih pen no tua bang hong puak un na cih uh zong ngai loin mite in hong puak ding uh a, no na gual lelh dektak na mun uh zong amaute hong kikham ngam ding uh a, no i haksatna teng tampi tak hong dawn tuam ding a, no i amaute protection pe ding a na pai uh ahih mah bangin amaute i protection zong no tungah om ding a, tua bangah na cep theih kei uh leh amaute in protection hong piak kei leh galte tungah zong hong ap ziau thei uh hi. Tua zah donga haksatna amau tungah na tunsak leh, protection na piak sangun amaute tungah haksatna tunsak leh amaute in hong langpang thei a, amaute a dinga sem dinga kuanin amaute na kimuhdahsak leh amaute hong langpang leh amaute protection na piak sangin no protection ding zong haksa ding hi. Tua ahih manin hih kal thu zong limtakin ah na i sep leh i kiniamkhiatna tawh, sep ding hi a, takkhahna, Zomite mi takkhah, minam ahi mah takkhahna pen i suah ding hi. Bang hang hiam cih leh Lusei i sanggam, Lusei lam, Mizo lam te in ah tlawmngaihna na ci bilbel uh in ah, kei a niam pen hi ngei, kei no hong ne dih vo, ken kisam se kei ngei, no tu dih vo, kei ka tut ngai se kei, cihna dong, a Zomite a ding a kituak thei ding pen kammal a kizonzon ciang Sia Khup Za Go kiang dot leh, aman phattuam ngaihna i cih pen Lusei ten thanem ngai ci in ah, tlawmngaihna cih lian pen uh takkhah hi ding hi hong ci ngei a. Takkhahna i cih ciang sun an ne ding khong a neu lai a hong kikai in ah, ei, tua bang vanvan hong kikaih ciang, ei, kei e, cia i kiniamkhiatna tawh i khinkhiatna, no ne zaw dih vo cih khong i cihte pawl pen takkhahna ahih manin ah, Zomite in takkhahna mah hong suah uh hen, tangvalte in hi leh, Zomite a mipite in zong limtak mah in ah amau a ding a hong paite pen na na pawlbawl in ah, a hih ding uh zong a thupi hi. Tua ahih manin ah tauvuan kinei tek a, i tauvuan tek zo leng na sepkhop theih loh nading thu om lo hi. Bang hang hiam i cih leh i Zogam le i Zomi pen it manin ah na kisem nuam tek ahih manin, tua ah, na a tawi zaw deuh ten zong i tawi dan siam peuh le hang mite it theih loh ding om lo hi cih ngaihsutna nei ing. Lungdam mahmah ei maw. Tun, thugen kawmkawm in ah zong, sum hong thun nuamte kingah hi cih hong pulak phapha ing. Bang hiam cih leh tu laitak zong i tangvalte front line ah om ahih manin ah, a kuamah tekin zong thu na ngetsak un mate. Gal sungah om ahih manin ah tangvalte in gualzawhna hong ngahna dingin ah hih teng panin kipulak hi hang. Bek tham loin Zomi u le nau hi napi in, Zomi sisan nei napi cin bang hangin ah i gam hong sim tote tawh mapang khawm zezen ding na hi hiam cih hih teng pan hong challenge ding ei mate. Zoland makai Pu Suanpi zong hoihtakin ah hong na ngaihsun in maw. Tuni in ah hih teng panin live zong za ding na hih manin ah na beh na phungte tawh kilem sawm inla, Khalkha Thantlang lamah na beh na phung om het lo ding ahih manin ah, na beh na phungte tawh sabuai tungah hong kinga inla, hong tukhawm inla, thu hong vai awm in, i galte tawh mapang khawm ken cin hih teng panin ah hong zasak hi ngei. In ah, lungdamna khat gen to zel ni in ah, ya, Singapore panin ah Mumung in ah Singapore dollar 50 Esther Lulun kiangah hong na thun ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi. Zogam a ding mapangte pen a hau lua kitam nai het lo hi mate. Meigong nu sumkhiat mah bangin ah nei lo pipi mi i nasem hi napi in ah gam le lei a it luat manin ah hih banga sum hong kipiakkhiatna munah Pasian in thupha hong pia hamtang ding hi. Na inn sungah Zomite thupha ngah hamtang ding hi teh cih hong tangko phapha nuam ing. Zomi Women Power in ah nasepnate ah en leng mihau tampi kuamah ka mu kei a, tua khit teh mipil tampi zong kuamah ka mu kei a, ahi hangin ah kuate in ah ma hong lim pan hiam cih leh meigongte mah in ah zong nakpi takin ah ma hong pang a, mizawng, a lulat tansa mate, auh tansa a kipanin ah ma hong pan ciangin ah nakpi takin ah ka lung a dam. Hih bangin mite in meigong sumpi piak, meigong nu sumpi piak bangin ah hong piak sumte nupite in zong a mawkna suaksak lo nadingin ah a mun ah kitun lianlian in ah bangmah pek khat bek zong kigusim het lo hi. Tua ahih manin ah nei lo pipi a nong piakkhiat sumte uh Pasian in a percentage tawh hong et ciangin ah no a ding tam mahmah ding hi. Tua tawh kituakin Pasian in na innkuan sung vuah cidamna ludamna hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah bang gen beh lailai nuam ka hi hiam cih leh minam nasepna ah mihau miliante aw hong kihel lai un. In tuni in ah a pil a siam the Professor Piang hong kihel hi. Amah bangin ah ko nupite tawh ma hong pangkhawm lo ding na hi uh hiam? Hong zawn phapha nuam lai ing mate. Ko nupite sepna khat sep ahi leh bel ko bel tawan ci taka na sem mai e. In ah mit dong pian khawng om leh gen suk ziau lel, hoih i sak loh dan om leh zong gen suk ziau lel e ko maw. Makaite zong a hoih lohna khawng ka mu leh zong gen ding hi mai kei ciang bua. Makaite aw, hoih takin ah i minam le i gam na khualna un ah, hong sabuai ah hong tukhawm un la, thu hong kikum un. In ah ko pen numei kamtam ka hih man khat veivei ka paukhial kong khat zong om kha thei mai ding mate. Ahi hang hih khempeuh ko itna le deihsakna tawh kong gen uh, kong pulak uh ahih manin ah, hih pen, Pasian in zong itna le deihsakna tawh ka pulak uh ahih manin ah zong ong mawhsak luat dingin zong um keng. I gam hum khawm ni, i gam ah thuman thutak a am nadingin ah genkhia ni, kipumkhat sawm ni, i galte tawh kipawl khawm kei ni, i galte tawh an ne tui dawn in ah i om sangin ah, bang i ne ta zongin ah i minamte tawh i neih bangbang ne khawm leng hoihsa lo na hi uh hiam ci-in ah hih lai mun san panin ah hong zasak nuam phapha i ngei maw? In ah, tu-in ah Hau Niang nang question khat na nei lai hia, question dang nam leh nang pia lailai ning in la, tua kikal sungin zong Zelle ah sum hong khia thei uh teh mate, hong na en lianlian ding hi ung. Comment ah zong thu hong dong thei lai mate, tuni pen hun pen hawm thawh lo ding, hun i cil bawl het lo ding, dotnop khempeuh dong ding. Professor te tawh hun nuam zang kha ahih manin ah hun cil bawl se lo ding. A ngai zozo in ngai ding, a ngai man nai lo ten na en kikkik ding ahih manin ah, hih tuni tua live en kha a share nai lo ten zong na share sak lai bo maw? Pi Hau Niang nang question nong dong thei diam? I Professor pa am lua i hih manin ah khat hong dong lailai ning, hong dawnnate tha ngah thei mahmah ing maw, Tom Kim Cing in ah ken zong na na ka ciapteh nopnop na tam in ah, cing letlet in hong gen in ah, thona kician taktak a hong hihsak manin ah zong ka lungdam phadiak. In tua kong dot ding ahih leh India Zomite sungah mipi le pawlpi, no lamten pawlpi na cih uh pen ko tangvalte na ci ungin galkap ci lanlan ngam lian lo ka hih manun ah, mipi le pawlpi kizopna ahi zongin ah Zomi khempeuh, Zosuan khempeuh ZC nuai-ah kikhaikhawm cia nong gen thei diam, bangci mipi tawh kizom a bangci bangin ah na kalsuan thei uh hiam, tua le Kawlgam Zomite in bangci le hong etteh thei ding, Kawlgam Zomite etteh thei dia hoih na sak nong hawmsawn thei diam cih hi ei tua. Ka lungdam. Kawlgam pen i paikhialh tohna na omte sang na Kawlgam lam pan ci ding hiam, Eastern lam pang. A minam vaisai zaw deuh ten Kawlgam zong ci nuam lo in Eastern lam ci vet siau in ah. Eastern lam pante in tawh a kibat lian lohna tampi om in ah. Hih India kumpi pen in ah i minam dan a a tuamtuam a hong na koih tiltel peuh in ah tribe cih pen Mikang kumpi in ah a na introduce in ah, tua manin ah tribe tuamtuam bangin ah hong kikoih kha a. A ni cina hi tua kei. Na ngak kei on kha hi tua. Tua hi a, tribe tuamtuam a na koih mawk in ah, Sungta Putu le bawng khat nangawn zong tribe tuam bang a om kha in, bang hang hiam i cih leh nidang lai in ah i pu i pate hun lai in ah kikawm tuahna zong na thubaih mel lo in ah, khua tuam a i ten le i awkaih bang na na tuam pah pilpel in ah, awkaih tuam pan khawng a tribe aw na bawl to tiltel mawk in ah, tua ahih manin ah tribe tuamtuam bang a na ki-om pong in ah, ahi ta zongin ah a khang a kigamluah thei ding nangawn zong tribe tuam a ki-om zan ahi ve, India lampang ah maw. Tua hi in ah hong telkhelh man uh hi zaw in ah, minam khat tribe khat a hong koih khop ding uh hi napi in, ahih hang amau awkaih a tuam le tribe tang tuam ci dan hong na koih toh tiltel man in ah, Simte, Paite, Zo cih khawng a tuamtuam a na koih kha in ah, tuate in hong khen hiltil ahih man a, a Zomi khempeuh pen bang ci lawh ding ci-in ah, tua tuamtuam a kikhil tiltel a tribe a hong na koih pen guai, a Zomi tek hih ciangin a Zomi mah in a paikhawm zaw ni, i minam vai ci-in ah, tua Zomi Council kici in ah, tua a tribe council a na om vek ahih ciang tua tengteng kihuai khawm in ah Zomi Council kici. Tua Kawlgam lampang a hih leuleu leh, a tuamtuam a tribe tuamtuam a na na kigelh lo pen tu malam deuh in ah limtakin ah hong tua dan hong introduce sawm uh in ah, hong khenzak theih nading dan khat a na suak in ah, Khuano i cih khawng, a Zo i cih khawng le a tuamtuam, Tedim i ci hiam aw, a Guite i ci hiam aw, Behmin khawng, a tuate pawl khawng tawh tuamtuam a hong khen to neunau in ah census hong om ciangin ah, Makaite na hoih thei pen ding a ci uh hi ngel ding hi ven, Zomi pen hong ana ultungsak nuam pawl te pawl in a tuamtuam lampi tuamtuam na na tawn in a hoih pen hi ci zenzen keng in a, hi ta zong in a minam i kikhen loh hamtang ding. Tua dandan a a neu a no a i kikhen ciang a, a beh phung khat nangawn zong minam khat a kiom khawm lo thei ta pen nuam het lo. A kigamluah thei ding nangawn zong i pau, i awkaih a tuam man lel khawng a, a tuam khawng a i kimuh lian ding pen hong nuam nawn het lo hi man na, Zomi pen na ultungsak. Hi lama ten na ultungsak in, tua lama zong tua dana khenzakna hong om pian pen a phal het lo pawl khat in a Zomi na ultungsak in. Tua hangin zong buaina tampi piang in a, tua hi na, hi lam pana te i paidan hoih hi cih nading ahih leh bel a Zomi i zingvai hawm ding a lian pen Zomi Council i pah vang lakin a. Tua lama zong Zomi Council i ci phial hiam a om thei bang hi en lan, tua pen thupi sak hi leng bel hoih ding in a, ei pawl in pen ei pat loh peuhmah thupi sak nuam lo te hi ciang haksa mahmah kha thei ding maw. Ahi ta zong in a, mailam hun khual takpi a mite nong neh tuah kawmkal ah, aktamang kuan kitu banga kitu sawm lo a, guai ei pawl in mailam hun midangte in hong neh tuahna ah limtaka i kisai khop kei le hi thei kei cih ciang pen a kisapna i neih ciang hong piangkhia dingin ngaihsun ing. Lamka lamah zong kisapna hong om mahmah a, i sanggamte nangawn zong thuhilh, Pasian in a i sanggamte mah a i mu lai phong to dingin hong sawl a, 97 bangin zong hong to nawk kei uh in a, i sanggamte mah in hong phil kei uh in a, tua in kinawkkhia a, Zomi Council khong bang zong tua ciangin a hong thahat hi. Tua dan ahih leh tu laitakin a eimah zong Zomite a i mu dildel pen, politics nainganzi a na i mu dildel pen, i sanggamte mah hong tawh tosak kei a, hong hihsak ahih ciang Lamka lamte a danin 97 danin la vet in a, a Zomi teng kihuai khawm in a, i ta, i bang khem, ei zing vaihawm ding a civil lamah innpi khat kisam hi hang cih ngaihsutna i neih ciang hong piang ding a, tua ngaihsutna hong pian ciang kinei thei ding a, i ngaihsutnate pen i pian i sepkhiat ngei kei leh a phattuam nam lo a, i sunmangte pen i sepkhiat ngei kei leh a phattuam nam lo a, ahi ta zongin i sunmangte a kipanin a sepkhiatna hong om ciangin lawhcinna om pan bek a, phattuamna om pan bek a, tua ahih manin a, a deihsakna lianpi tawh ei sanggamte in a no sawt i mu luau teh cia hong phongto ahih manun a ei zong tho pah lian in a, ei i minam, i innsak, i innkhang, i gam, i khua, i tui veng dingin a halh lian in a, tua dingin zing vaihawm khop nading innpi khat bang nei khawm depdeup in a, tua tawh zing vaihawm in a mipi in a, tua ciangin a thautawi pawl zong a tuamtuam thaulawng ei lam le ei lam kingat se lo in a, ei i tual sungah hong lut liante a om ciangin a, tuate lampang i thaulawng bang ngasak khawm tiltel thei le hang, mailam hunah i mailam hun ding ai zata maw cih bang ngaihsutna ka nei a, tua pen ngaihsutna bek hi a, a semkhia ding pen i makaite le a tuamtuamte hong hi ding ahih manin, tuate in tua bang ngaihsutna amau sungah zong hong piankhiat ciangin a hong piang pelmawh ding hi cih ngaihsutna ka nei a, tua ding, tua a dingin a Zomi itna le Zogam itna tawh, Zomite a bit nading i deihna tawh i makaite tekin tua bang sunmang hong nei tek a, a sunmang uh limtak hong sepkhiat ding uh ngaihsutna le deihsakna le awlmawhna tawh a genkhia hi ni. Tua danin ngaihsun ing. Tua ahih manin a, a sak lamate hong en ton un cih hi zaw lo in a, i tuah uh kibang hi lo hiam? I lawmte in a hong tawholh manin a, sak lamah zong halhthakna hong piang in a, Zomi movement zong hak bangmah lo panin a, a thaulawng bekbek zong thaulawng li le nga guk khong bek nei le luih tuak ai ve, 97 khong a, Zomite in kiven nading a kinei. Tua khit ciangin a, i sanggamte in hong phot toh ciangin a, a thautawite mah zong picing in a hoih pen hi ci zenzen lo, kei thautawi advocate hi lo. Minam nasem thautawite tawh bang dingin a nasem khawm bel hi lo in ah, amaute tawh, tate kiangah hih bangin sem un va ci thei zel ka hiam ka cih leh, minam thautawi i cih pen omna mun pen gam nopna mun pen hi ngei lo a, tua ciangin ah tangvalte in ah mi i haksat hun lai-a, i kisap hun lai-a gamnuai bel ding a i sawlkhiat hi a, a nop hun political solution bang nei hen a, amau zong civil hong suak kik leh deihsakna tawh kalna suan kha mah ing a, a heh hangin ah angmasial le ama deihna ultuk suak nuamte in ah tua haitawi pen hong sukbuaksak uh ahih ciangin ah buaina tampi kituak to neunau hi. Tua ahih manin ah den a ka cih bangin ah i sanggamte in hong phong ahih ciangin tho tekin ah, sunmang nei tekin ah, zanmang bek tawh om nawn lo in ah, ihmutna panin ah sunmang, thokhia in ah sunmang nei ta ding hi hang. I sunmangte hong taksuah nadingin ah gelkhawm ding hi hang cih i kithapiakna thakthak le i kihansuah nopna hi hen aw. Lungdam mahmah ei mate, tuni pen la zong hong nawn lo ding, la zong hong nawn lo ding mate. Bang hiam cih leh a thu lamah tai cih taka tai ding hi ta hi ve. In ah a hun tawpna lam zong hi pianpian ding in ah, tua mah ni hiah thukin khat hong kahto in ah tua hong sim pak ni ngei mate. ZRA tua i gen teng tawh kizawi tawn sa lua mahmah ka hih manin ah hih thu hong sim hing mate. Bang hanga i sanggamte bel ding i hiam, bang hangin ah i galte lamah pang ding i hiam, bang hangin ah i sanggamte bel lo ding i hiam cih mate. Bang hangin ei kipumkhat lo ding cih teng le hih teng kithu khat lua mahmah hong sim ni ngei. Thukin zaksakna, ZRA EC in Tungzang Tuithang ah CNA le a uino khawite tuni kha 6 kha ni 3 25 ni-in siansuahna kinei hi. Hih siansuahna ah Zolente mah kihel zel uh hi. Zolen makaiten thei ta un. Tamveipi hi ta hi. Suanpi in ama mimal vai-in a nuai-ate a gukin sawlsim den hi. CNA te tawh buaina hi. Nong huh zawh kei uh leh zong na om khinkhian lel un. Hih pen Suanpi kiang a genna mate, CNA te tawh i buai kawmkal lakah no nong huh zawh kei uh leh na om khinkhian lel un cihna hi ei maw. Zolen galkap makaipa Suanpi in hih bang gamtatnate manlang takin na tawpsan nadingin kong zasak hi. Itna le lametnate a beimang dingin hong gamta kei un. Itna lianpi tawh Captain Mang Tung Nung, ZRA EC ci-in ah, Zokhankhual ZDCI media panin ah thukin zaksakna hong nei hi. In ah zatek ding hi hang mate, na sanggam, na pianpih, na beh, na phungte lamah pang lo in ah, na melma i mel hong mate lamah na pang leh i Pasian in hong mu gige hi. Minam nasepnate ah, bang hangin ah na minam langpangin om ding na hi hiam? Khatvei ciangin minam nasepnate Pasian mai-ah i kilah ciangin ah, Pasian in ka lungkim ei Suanpi, ka lungkim ei nang minam makai pen hong ci ding a hia, hong ci ding, hong ci tam na ngaihsun un mate. Minam nasepnate ah, mimal nasepna hi lo in ah, minam nasepna ahih manin ah, hoihtakin a hong ngaihsun pha un ah un. KIA te, TNLA te, galkap om nawn kei ei. Bang hangin na kido, na kibawlai uh a hia, mutek ding hi hang. Hih pen Nuai U Tawlai hi, hi lo hi. Minam hi ci-in ah, minam vai hi ci-in ah, leitang vai hi ci-in ah, nidang pekpek a i gen hi kei hi pen, ukna buluh vai hi ci-in i kinialnial hangin ah, tu-in a taktakin kimu ta. Tuithang Tungzangte ah SAC om loin bang hang hong kuan teitei? Hong kuan galte tawh bang hang a pankhop sawm, pankhop sawm lailai? Mite gam le leitang kituh khatvei ciangin na gam vua ciau hong kicih hun ni ciangin na gam ah in leitang na nei nawn kei leh nang bang ci ding na hiam? I minam in leitang na nei nawn kei leh bang ci ding i hi hiam? Ngaihsun ngeungau ni, ngaihsun ngeungau ni. Mipite zong kuamah kisit loin i hih theihna panin ah nakpi takin ah ma a pang dingin hih tungtawnin hong zawn, hong zawn phapha ing. Ko nupite kong otna uh hang pen bang hang hiam cih leh, i gam ah gal tung peh aw, tual gal tung peh aw ci-in ah patauh dak hong sat hi ung. Bang hangin khanglo thei lo ding na hi hiam? Hih pen Nuai U Tawlai hi, hi lai mah hiam? Hih pen Min Aung Hlaing ukna buluh vai tawh kizom lai mah hiam, kizom nawn lo in ah mun le leitang, gam le leitang a kitu i hih manin ah na gam hun nadingin ah nang bangzah na pang khin hiam? Tuni in ah ZWP ah zel tawh hi ta leh, hih mun tuamtuamte ah, mate Malaysia te ah, i Australia te ah ma pang thei hi teh, ma nawh takin pang ni. Galmai a om i tangvalte a gilkial dangtak hun in ah a ut utna bua a nek theih nadingin ah nupite in tavuan khan ahih manin ah, no teng kong muanna uh ahih manin ah, hiah zel ah tampipi hong thun ziahziah un. A kisam bangbang in ah i gam a ding a dingkhia dingte, a dingkhiate, i tangvalte ma panpih ding hi hang. Thungetna tawh a pangte zong na tampi tak thungetna in ah na sem ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In ah Doctor ci zel, Professor Tiang kiangah mate question khat om lai. Tua pen nong dawn kik nadingin ah, ahi i hun pen a tawpna lam zong hi pianpian ta ding. In ah i battery khawng pen hong bei suk zel kha thei ding ahih manin ah, i hun pen a tawpna kuankuan ci ni in la mate. Ken kong dot nop in ah, hih bangin ah tua i gensa i makaite in ah hong hi ci zel zul mate, makai pen hauh cih taka kihau hi ve, a bang makai hiam bel kithei lo mate. Tua le hih dan makaite ah kua pen taka hiam Zomite adingin makai muanhuai i tehna pi ciangin bang hong hi ding hiam? Hih makai lialua, makai tampi tak lakah kua pen hiam Zomite ading makai hoih mate, i tehna pi ciang dingin nang ngaihsutna tawh koi pen hoihsa na hiam? I pi ciang ding khat nong gen nadingin ah hong thum ing ei. Hong haksa bilbel ven maw, ahi hangin ah makai hoih i cih ciangin pen bel a kudai na ci uh hiam aw, ang maw sial i ci hiam aw, lam kulam tenah ang sung bek khual lo peuhmah, hong hi peuhmah phot leu. A tua ciangin ah a pawl a nasepna pen i a mungtup bang hi hiam cih tua tawh a pai geugeute bang hong hi peuhmah phot ding a. Minam vai tawh kisai a kigen ciangin ah Garibaldi kici Italy te i unification a sual lai un a makai khat hi na. Amah pen thupi ka sak mahmahna bang hang hiam i cih leh, Italy pen principality tuamtuam a neu gam, a neu neu no no a kikhen ningneng pen Italy hong suahkhia uh hi na, unification hong pan uh hi na. Tua hong zawh ciangin amah makai lianpi napi na, guai, unification zo ta ih ciangin ah kei khaici hong pia vo, kei farmer hi ngei, ken khaici va vawh ni ngei, ci hithiat thei mi khat hi na. Bang hang hiam i cih leh, minam it, minam a kigawm khop ding deih, tua dinga makai pang in, tua khit ciang ken uk lenlan ning cih sawm nawn loin, guai, kei farmer khat hi ngei, ka khaici ding hong pia vo, ci hithiat thei ve. Tua bang mite hong hih ciang, ei kudai kiakia i business khong i buaipih leh pen buaina tampi om kha inteh. Ei political future ding kia khong, mailam hun ah bangci bangin ah leitung hong hun hong hoih ciang politics ah ka kalsang ka suan thei zaw diam cih nading bek kia khong i ngaihsut ahih leh, a sia zaw ci pah zizen khang ahi ta zongin ah, tua pen sangin ah a immediate, a tu le tu a kisam bang hi hiam, tua limtaka na solve zawh nak le na mailam hun ding pen a cian hi, tua danan makai ana om kha a om leh. Tua ciangin ah i mite itna takpi tawh, itna takpi tawh na sem a, itna tawh na sep le pen aana na tawi le zong na aana pen legitimacy hong om ding a, mite nang it ding a, mite nang thang pe ding a, tua itna tawh sem thei mite pen makai takpi hi. Amau kitawisang nop man bek lela, a makai i cihte pen makai hi lo a, khat veivei bang nungkai in hong pang zawsop uh a, tuate pen buaihuai mahmah in minam a dingin ah vangsiatna lianpi hong tun thei hi. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho sung i et ciangin zong Akan i thei a, amah zong a na kuante in ah ai khua luh ding a, ahi hang a amah angmasialna hangin ah sum a bangbang hiam a na la kha ih ciangin lak loh ding kicihna mun ah ama ding a khualna a na lak a sel kittet kuamah na mu hi lo napi in, tua pen vangsiat lawh ni lo hi. Nang a dinga na a guka na na semsem a midangte na minam a dinga sepsep laitak a na sep leh pen nang makai hi lo ding cina, nungkai hi ding cina, na mipite a mailam a nawt ding pen a nunglam a kaikai suak ding hi te. Tua ahih manin makaite bangin zong makai in ka pang lai mah hiam? Ai, a nungkai in ka pang zaw hiam? Cina kisittel gige dingin hoih sa ing ina. Hih bang, hih bang hi cina, den ciang a pi ciang ding nong cih zen ciang pen hong hamsa ina. Hihte hih pen a hoih pen hi cih nangawn zong a hamsa hi ina. Ahi ta zong ina, mi tek ina Pasian in pilna hong pia ina, a hoih le a hoih lo khinkhai theihna ding hong pia a. Ahi tua bang i khinkhai dek laitak ina, i ngaihsut ding ina, minam a itna uh. Tua ciang ina amau le amau kikhual lo lianga minam a itna uh, minam a veina uh, a kalsuan zia uh, tuate pen a khinkhai nadingin hoih mahmah kha ding hi. Tua hileh tua banga nasem a hong takpi leh tuate pen nungzui leng kikhial lo hi. Tua ka cihna mite a huat ci tengteng i makaite uh hoih kim hi cihna om peuhmah lo ahih manin, makaite a panin zong amaute in tua bang a mungtup uh hong suah theih nadingin amau mahmah in zong hanciam uh henla, i minam hong suakta peuhmah phot leh tua ciangin ah i vai loh zong hong kician dinga, a makai na hihna pen kuaman hong suh nawn lo dinga, minam hong suakta leh hong suahtakpih makai pen kuaman mangngilh lo dinga, tua ahih manin ah, nang na ut kei leh cih bek thu hong hi dinga. Ahi hangin ah, na minam itna a let leh Mahatma Gandhi bang zong Prime Minister masa pen hi tuan lo a, India President masa pen zong hi tuan lo a, suahtakna a suah khitin zong a nungkai pawl in amah na that lailai hi. Ahi ta zongin ah tu ciang dongin ah, India dingin ah Father of the Nation kici veve den lai hi. Tua ahih manin ah aman itna tak tawh na na sem ahih manin, tua bangin ah om thei a. Tu laitak pen dena, Sama Lun in a genna ah, a na teng vai tawh kisai hi nawn lo hi, minam vai hi a cih pen lam khat pan zong, tua zong a na teng na pen trouble water dan ngaihsun leng, mite in ah hih trouble water hong om laitakin ah nga beng uh hi. Tua nga benna uh ah ei a nga a pang ding maw, ei zong nga beng a pang ding. Tua en zong nga beng ding maw, mite nga a pang ding cih bang zong i kingaihsun ngai hi in ah. Numeite hong kipat a kisap lawmlawm pen Zomite pasalte a dingin ah a zumhuai hi a, ahi ta zong nute itna, numeite itna pen lian mahmah in, amaute in ah, i tangvalte uh hehpihna, itna tawh ngaihsunin, a tate bahmah ngaihsun uh ahih manin, mite in hua bang nei ahih leh ei a ten zong nei lo ding maw? Mite in zing khat kal khat a a an nek ding tang uh zong a pia ngapin hong pang uh a, ka tate in ah mi a en ding deih lo. Nute limlim in a tate uh mi a en ding deih lo hi. A gilkial a om ding uh zong deih vet lo hi. Tua ciang mi nek nangawn zong a duh bawh ding uh deih lo hi. Dena a gen teng bek un zong kithei a, bawng huazah kigo in cih pen, singnuai gammual ah tangval hong kipiakhiate in ah mehlim anlim a duh lo hi loin a om lo hi zaw a. Tuate a ngaihsut uh ciangin lainatna tawh a et uh ciangin nute in ah thuak zo lo in ah tua bang hong sawm thei uh hi a. A tua dan in ah mihau i cihte zong om hi tua khang in ah, kei bangin bel kua zong ka thei tuan khol kei a. A sum a nei zaw deuh zong ki-om sam ding a, minam khat buang in ah. Tuate aw kingaihsun un, bang hang hiam i cih leh piakhia un ci a kei a campaign ding hong pai lo. Ahi hangin ah i gam uh bit kei leh, i gam uh mi teng taizak leh, i gam uh ei le ei kithuak lah kici depin a dang va sam zen leng maw, a dangte nak thuak lah lo ding hi hang. Mite in itna tawh hong kem kei zen le maw, nak nat lo ding hi. A mite in a sum le pai hong laksak le, i zing le nitak an nek ding hong laksak le, na kim na kiangah, tapidaw na hihna tawh na inn kim na inn kiangah ten nek ding nei kei le, numei naupang tagah, lubawk ten nek ding nei kei le, nang a inn nuampi sungah, Tedimpi sung khawngah na teng phial zongin ah, Tedim khua sungah, Tonzang khua sungah na teng zongin, tua bang mi hong tam le na nuntak nuam tuan lo ding ahi maw? Tua ahih manin ah Mite in khantohna a gen lai-in ah eite in i omna mite in hong suhtak a hong buluhte pen tuate tawh ei a gal a do hi lo hanga gal nang i hi hi. Tua ahih manin ah i gam a defense ki bek a, mite va do hi zenzen lo, en mi neihsa deihgawh lo. Mi nong deihgawh hi kha ve, tuate ah i neihsa, i lamsa, i pu i pa satsa khuate ah bang dingin ah do gal hong lang a ei pen tua bangin ah om hithiat mawk ding hi hiam? Na ngaihsutna le amau ngaihsutna kibang kei kha inteh. Tuate pawl pen internal politics in ngaihsun zaw in. Tua na gam hong bit leh nidang ciangin ah ei pawl zong party tuamtuam zong om kha mah ni. Tua ciangin ah election khawng zong om to mah inteh, tua khawng zong kinang to lai ding hiam? Tua bang mah in minam picingte zong tua dan mah in na paito in hong picing uh hi. Tua ei a picing thei ngiat lo ding cihna zong om tuan lo hi. Ahi ta zongin ah i gam tua banga i picinna, ei le ei kisualna, ei le ei election khawngah i kituh ding pen i tun theih nading tan, democracy hoih tak i neih theih nading tan pen a kisap zahzah in ah i minam pen zong a bit ding, i gam i lei i pu i pa pana i luahsukte zong a bit ding. Tedim zong district hong kipia, tua zong i tawisan ding, i puah ding kisam sa ing. Bang hang hiam i cih leh tu ciang dong mite in ah district nei zihziah in ah Tedim mi pen a tam pen hi napi in ah Tedim a teng, Tedim township a teng ai ci ding ia, a no gen dan thei lian kei, township cih cing a dik mah hiam bel thei kei veng. Tua mun a tengteng mi sangin a tamzaw hi napi in ah district zong na nei zo ngei lo hi. Tua zah in ah mite in hong na nawl khin minamte hi hang a, tu in ah district bang kipiak kei bang tua bang pen sang dingin ah puah pah zihziah dingin ah hoih tak kep ding hoih sa ing. Bang hang hiam i cih leh, khat khat in ka zakna ahi, ka khial ahi leh zong a hoih zaw hi in cin ka khial ahi leh. Hihte pen hihte nong piak hi lel hi, bangmah hi lo hi ci. 62 a kipan a piang khempeuh pen junta i nuai a piangkhia hi. Tua ahih manin ah tua piang khempeuh 74 in ah special division panin ah state kingah hi. Tua zong 62 khit nung mah hi. Tua ahih manin ah tua district hong kipia pen zong hoih taka puah dingin ah, veng dingin ah, bangmah dang kuamah in ah them khat zong a kaih hek loh ding a i ven ding uh thupi hi. Tua pen i pupa in ah a gosiah banga hong koih hi a, i pu i pa pana i luahsuk hi a, tua pen ei mahmah in limtaka i ven kei leh kuamah in veng lo ding a, mite in hong a themthem a hong eu nop mana minam galkap neuneu hong piang hi in ah, tua eusak ding maw? Democracy pen ei bek deih manin hong piang lo ding a, democracy pen i vek huai deih uh ciang hong piang ding a, galkapte nangawn a deih ciangin zong, hi mah ve aw, hihte ahi ding mah hi ve hong cih ciangin piang bek ding a, Kawlte in, Kawlte tengteng in democracy hong deih ciangin hong piang ding a, tua lakah ei zong a democracy deih lakah pang mah ni, a deih lo hi zenzen kei hang. Ahi ta zongin ah tua thubuai om laitakin ah i omna mun ding, i pu i pa, i satsa gam i luahna i ven zawh kei leh ei pemtak kisuak lel ding hi. Tua ahih manin ah i pu i pa a kipan a i luahsa vengin pangkhawm in ah nidang ciang political party politics tawh i ki-el nop leh zong leitung hun hoih ciang a lo thei lo hi, democracy vai hi. Ki-el mah ni, tua party, no party, ko party cih pen hong om ding pen a lo thei lo hi. USA omte bangin zong Republican le Democratic te ki-el dan mu hang. Khatvei le hua khat hong, khatvei le hong kua. Tua pen a lo thei lo ding hi. Ahi hangin tua party politics pen tulaitakin nusia zaw in i gam le i lei, i pu i pa pana i luahsa pen i venbit ding. I venbit zawh kei leh nidang ciang koi takah tuate i party politics tawh sai thei na, na mailam hun uah na political career koi ah pan ding na uh hiam? Om lo hi. Mite in hong nawk khit ciangin bang hong cih ding? Mite a tenna munah i venbit zawh kei leh taimang ding uh a, tua khua pen ei khua hi ci thei lai diam, kuamah teng kei leh. Tua ahih manin ah a zawng pen a kipan a hau pen a tenna mun mah ah a tenbit theih nading pen ei protection pen a mipi mahmah pangkhawm a, galkap a omte mah zong phungvuh a, i om a limtaka i kiven ding uh pen thupi mahmah kha ding hi. Bang hang hiam i cih leh party politics lunglut ten zong mailam hun ah na party politics kimawl nading uh a mun a om kisam hi. Mawl tual a om kei leh kimawl theih lo a, a mawl tual ding zong kisam hi. Tua ahih manin ah ngaihsun phathak ni, nute sapna za ni, amaute i awlmawhna tan hong tun pen zong pasalte a dingin zumhuai lua hi. Amau pen linglawng ta in ah numeite pen bilvak se in ah Topa Jesu zong a sih a thei masa pente ahih mah bangin, amau a thawhkik a thei masa pente ahih mah bangin ah na pen uh a bilvak masa uh hi. Na tate gilkial zong thei masa uh hi. Tate i no haksatna zong thei masa uh hi. Tua ahih manin tangvalte i gentheihna le haksatna zong amaute in feel-pih uh hi. Eite in tua zong i feel-pih ding uh kisam hi. Bang hang hiam i cih leh tua i hih theih kei leh minam cingtak lo ki ding a, a mang a muih mang a mai mang thei ding ki hi. I theih loh kal in ah lawmte in hong nehneh, hong nehneh ding a, i gamtat theih loh hun zong hong om thei ding hi. A hun in a pan la leng, vai nunung guah sia in lap ahih manin ah, a nunung in pang kei peuhmah leng, vai masa in pang gige leng. Vasa zong a zing tho baihte in ah lungno tang hi. Tua ahih manin ah ei zong a kikhel ma in ah limtakin ah i pankhop ding uh a, limtakin ah i gam i ven ding uh thupi mahmah ding hi. Kuamah peuh in ah i omna bang limtaka bittaka a haute in zong a hauhna pen a su a bang a enjoy theih det nadingin ah, a zawng pente in zong nek le tak zonna a buai loh nadingin ah i gam pen i venbit ding kisam hi cih tua pen ka gen beh nop zong hi hen la, tua dan nong khial ning in. Lungdam ei mete. Ina Doctor Piang pen i ge a man zong ung gen, ken zong ka gen sawm lian. Jesu le, Jesu zong nupite ina a thei masa pen hi, a thawhkikna khawng a gen mah bangin ah. Jesu maw a nuntak lai-a nupite, numeite, naupangte khawng tawh na kikhawl ei mete. Tunia Doctor, Professor Piang ina lamdang hi mete, Professor Kha Thing ina, kei no nupite kiangah thu gen ding hi keng, no lellelte tawh tukhawm ding hi keng ung ci het lo ina, kote tawh hun hong pia ahih manin ah, pitakin ama kiniamkhiatna a hangin lungdam ing mete. Ina, mite it ding i ut le numeite zong i thupi sim kul a, naupangte zong i thupi sim kul hi. Tu ina Doctor Piang in zong nupite naupangte hong ci het lo in hong thupi simna tawh hih tengah hong kah hong om ciang ina, nupite hi ta le a kuat kua mete tua thu a za khempeuh in zong it ding ina hong lamen ing. Ama sung pan ina itnate hong luangkhia ina kipumkhat zawh nading cihte hong luankhiat ciang ina nakpi tak ina zaknop kisa ina comment-te ah zong Doctor Piang thugen, Professor Piang thugente nasia mahmah hi hong kici maw. Ina bek tham lo ina a za bek hi lo ina i nuntakpih zawh nading zong hanciam tek ding hi hang mate. Ina video-te zong i thugen kawmkawm ina pawlkhat zong hong kahto uh ahih man ina khai le i nasepnate i bek ina i et theih khawng a om hiam, ken zong en kha nai lo kaite mate, i en khawm kik deh bang teng khawng a om hiam mate, video-te en khawm ni ei guaite. Tua ka va khak bang hai de aw. January kha bu lian e. Yang ka ti aw. Wa nung pai kha no lo nga maw. Wa ka pai lai bang na nop lo tua sin zol ka. Mi ve yang pai maw. Wa ke ta ki mu no lo veng veng ama pai ta hai cin lo ma. Kha thum, kha thum kha li khit ciang ang phone kau in cin. Bang ti dam maw ka ti lo a pat kong phone hi. Kal khalin maw. Aw, man ta maw. Aw, mipi lampang panin ah Doctor Piang kong a dotna ci in ah. Ahi mi min tuni takin ah i Doctor Piang pen tu hun tu laitakin den a Pi Lulun gen mah bangin hizah in minam le ei numei naupang teng itna tawh hun hong pia hi in tu kikal a aman dollar bangzah hiam khat a ngah ding. Tua khempeuh sum ngam a ei tawh hong omkhop manin nakpi takin lungdam hang. Hia hi takah dotna khat pen, ei Zomite maw, i theih nading un hoih takin kua. Aw, na khawl lo, na khawl lo. Neu cik khat ka screenshot zazen hi na, pam mai sa lua. Aw, Hau Sut GN i dotna maw, Professor Piang tunga dotna ci. Zomite Zogam State phut dingin na i sep hun laitakin khangthak Zomi khangnote bangci bangin khuasa leng, khuasa hi leng Zogam State kiphut baih thei ding hiam ci dotna hi. Hi nong dawn kawmin a ken kong behlap nop ah, dena na gente tawh kidungzui in a, i tuna a kilem khin zawh in a, i lungsimte koih in maw, i Zomi State a ngah khin, a kipumkhat khin danin i lungsimte i ngaihsut ciang, nang bang a sun a zan a i mu thei lo zen a na lunggelna om ding ci leng maw, tua banga Zomite ahi khin hi leng cih tua gen beh nop nong neih leh maw, tua thangah nading ci mai ni. Na sun mang pawlkhat tawh nong gawmkhawm thei diam? Bangci bangin khangnote maw, Zomi khangnote bangci bangin khuasa leng, khuasa hi leng maw, Zogam State kiphut baih ding. Kiphut baih ding cih thu hi. Nidang bangin a, dena ka gen, ka bul tawh ka gen bangin a history pen uh nana zahtakin a pai toto hi leng a Zogam State pen a om khin dan hi zezen zawsop dingin a, ang bel, i tualsuak min mah tawh kilo tangtang ni ci-in a, a Chin pen Zomi tawh nana kilaih pian in a, i tualsuak min mah nana tawi sang uh in a, i puipate in a. Tua bang hi nawn loh ciangin a, a tua Zomi bang ana deih lo teng pen hong kinawl khin zawsop a hiam a, a ei le ei kinawl khin khai hi zaw hiam a bel thei kei veng in a, tua dan hi in a, a tua min om ding, Zogam State phut ding cih khawng, i sun mang a a om level, i sun mang ding, i sep level om piang ding in. Tua dan a om ding hi leng zong a kua dang a laka om kihi lo napi in, mite nong nopnehna hang pen ei sung, a Zomi a kici, a dangte, midangte Zomi a kici nop nawn kei, no Zomi kici un va cih lailai ding zong a haksa pi hi in a, amau zong rights nei in, kei vai bel hua ci bilbel in, Chin le Zomi kal bang zong. Nidang in a Zomi le Chin a kibultuah thei hi ci-in, tua pen min deih nawn het lo bilbel pen, no Zomi va kici un ci-in, en i deih lai man a min, no Zomi kici un ci-in, en tualsuak min a i ngaihsut hi in. Amau tualsuak min a ngaihsun nuam nawn lo a, ei pawl in a ukzawhna tawh, thahatna tawh, a nai piak suk dan a ngaihsun uh a, a Chin mah ultang sak nuam zaw, ahih kei leh bang hiam, a Laimi mah ultang sak nuam zaw hi leh, tua pen bel thutuam amau thuneihna nei, they have the right, rights nei uh maw. Ahi hang a tua dan hi lo a, a Zomi teng in a, en zong, Chin hi kei ung i cih hangin a, kumpi in a Chin hong ci mah ei, mat pongtin nong gen khak lo, mat pongtin khong zong kigelh mah ei, ahi ta zongin a, ei le ei i kisuahtaksak theihna a masa pen kumpi in a hong piak ma a bang hiam i cih leh, i deih min khat, i pu i pa le i tualsuak min tawh ei le ei kilawh ngiat pen suakta nuam minam hihna khat hi pah sa kei ve. A suakta nuam het lo pi khat Mikangten huang ci-in a hua hi den kei ni cite pawl zong phamawh lo, amau ut thu ahih leh, amau deihna ahih leh a hoih suakta, a tua dan pen suahtakna dan khat a en bel ka pu ka pa ua kipan a ka kilawhna tualsuak min mah ci ngiat ning ci-a a kigamtang a tawndan ngeina tawh a kizom Topa suak identity a deih ngiatte kihi ahih mana, mite in a Chin hong ci phial ta ve, mite in Kuki hong kici phial ta ve. A tua pen state in hong recognize na ahih manin i nawlkhin theih loh hun tampi om mah. Ahi hang ei le ei i kicihna pen indigenous people i hihna tak hi. Indigenous people te i identity a kigen ciangin a, amau le amau a kisapna uh pen a identity uh hi. Ci om ahih ciang ei le ei self identification pen indigenous people i hihna uh hi. Indigenous people ka hi ci-in a mite i min piaksa khong nei den i cih pen amau le amau kitukakalh kha hi zaw hi. Indigenous people taktak na hih leh Apache na hih ding maw, Cherokee khong na hih ding. Amau indigenous ahi ve. A tua mana Indian, Indian ci pong uh in a, Indian hi zenzen lo in a, a India taktak pen Modi te khong hi in a, India taktak. A tua dan hi in a, amau Apache, Cherokee te khong hi uh in a, amau tua pen a indigenous identity promote in tua pen a indigenous people ahihna taktak uh a dikna. Ei zong Zomi ka pu ka pa ka panua ka pana Zo a tualsuak ngiat hi ung i cihna ka tualsuak minam pen tua hi. Tua hong hih theih nawn loh hun cia a tuamsat ni cih leh i tenna mun teng pen ei le ei ki-uk nading nam khat bel sat theih kha inteh. Ahi hang tua tan pen i tun nading pen makaite in bangtan ngaihsun uh hiam cih thei keng. A kisam pen mah ahi hiam cih zong thei nai keng. Ahi ta zongin ah tua bangin ah a tuamin ah ei deihna bang pai thei hileh ci-in hong shortcut zaw ning in a kal teng pen hong nusia ning in. Ei deihna bang pai thei leh ei vaihawm nopna bang om thei hi hen la, ei le ei kivaihawm thei ding hi leng i pu i pa tawndan pen i culture pen mah tawh ki-uk ngiat in ah ki-itna teng le Lamka lamte cih dan le kineksiatna corruption te pawl khawng om lo in ah, innsak innkhang meh kikholh in ah innsak innkhang zu kilup in ah omkhawm liailiai kik thei leng i ki-itna pen khangsak leng i gam nuam mahmah ding hi cih ka ngaihsutna hi. A tua dingin a lampi tuamtuam hi ci bangin a ki-uk ni in a democracy hong hi dingin a federal cihte pawl zong gen pha nai khang. Ei teng ki-it in ei teng in mai i mailam hun ding gelkhop ding bangci bangin ki-uk nuam ding i hi hiam cih i gelkhop theih ciang i sunmang zong a mat dan khat hong nuam ding. Tua ahih ciangin ah shortcut lawliang nuam lo i hih manin ah tua dan a om ciangin ah i suahtakna khat ei le ei kivaihawm theihna khat nei hi lehang i lei sung piang gamgo teng zong ei ukna ah hong om thei bang hi lai leh tua teng tawh i gam i zun ding a, tun bel a leitung a teng pengpong in a nuai ah bang piang hong om bang, lei sung sum piang om maw bang om cih zong tel lo in ganhing bang a tungah kiom. Bang hang hiam cih leh thuneihna kinei lo. Tua laihkhia nuam leng zong thuneihna kinei lo, en kitang lo ding. Ahi hang a la i pupa tenna hi cih tan a la a state ka cih ciang a, a kumpi in lah hong laksak thei pah lian sam lo lah hong hihsak thei lian lo lah hong la amau a dan a ngaihsun. I pu i pa pat a i luahsa nangawn a zong thu a nei zo lo hi phot in. Tua teng ei nuai ah hong om zen leh bang ding a, a zawng pen kihi zenzen ding hiam? I lei sum sung piang teng bang bang om hiam cih zong a tel mel nai lo, a tung a tu miumiau kihi na. Ganhing hi na, na kihing pong kihi na. Tua lakah a tua teng nangawn zong a veng bit zo nai lo kihi ahih ciang, i pu i pa in hong gosiah teng a enjoy thei ding le a gah a zu a ne thei dingin i om theih le ki-ukna i neih zawh le midang singdang ngai loin ei bek zong nuamtakin ah i sunga piang teng tawh kalsuan zo lo ding hi hang cih na pen thupi sa ing. Mite in a gul lumual khawng zong hong etlahsak mahmah uh. A tuamtuam zong tampi hong etlahsak mahmah uh zong mite thautui khawng zong om kha mawh kenteh. Ahi hang ki-en lo kei in a tungah kiteng miumeu hi lai in a sungah bang om hiam cih a tel nai lo, a limtak a tel nai lo ki in a. A tuate khawng en zong a right nei na en zong ei mahmah le eimah ki-ukna nei na hi liang mi eng ding hi tuan kei ni. Tua dan nang hong koih ning a thuk lut lo kan ah koih to ni ci leng technical tampi tak, tuni a i gen zawh loh ding zong tampi in hi zaw ding maw, hi zaw ding maw ci pen. Ahi hang hih bangte pen ahih leh movement tawh kipai khawm in ah tua ciangin ah mipi in ah hih bang deih hi, hih bang hi, a Kawlgam sungah om lai ni cih bang a sunmang nei hi leh federal government hong hat theih nadingin ah mapang ding hang a tua pen tawh na sem khawm ding hang a tua lak tengah a federal unit khat i hih ding thupi ding cih khawng zong om to kha inteh. Ahi ta zongin tu laitakah i nek ding a kisam phadiak, i gen ding kisam phadiak pen i pu i pa i gosiah i neih, i pu i pa pat a i luahsuk i luahtoh pen veng peuhmah phot limlem lehang ei le ei ki-uk theihna aana i neih ciang en zong tuate a ningzu dawn sam lo ding hiam cih, tua hileh mi bang dinga engtuan ding hiam cih in gen ning, kician thei pen le kician lo thei pen in tua dan nong gen mai ning. Om lai hia? Dotnop, comment khong pan. Om lo. Dena ka gen khak lo khat om ei. Tua hi na, tua laitaka dinga sa, na, khangnote in bang ci ding hiam i cih leh, tua dena ka gen, i omna mun, i gam i cihna ciangciang pen i vena, i zuna, i kep phot peuhmah ding. Tua ciang i sunmang a om leh tua pen i delh theih nading. Tu laitak pen i sunmangte pawl delh nading zong om khawm tek hi leng a delh ding hun laitak zong i kha thei hi ven. Ahi hangin ah, khat in na khat sem le khat in na a gensia ding a kiman kei ciang, aisa bak, baltin sunga kikoih bang lai phot hi ciang, sunmang nei zo dinga ki-om lo hi phot. Tua i sunmang neih zawh nadingin ah, i gam teng ei i, dena ka gen, i playground dinga i ngaihsut, ideology tuamtuam tawh i kimawl nadinga i ngaihsut teng pen i venbit uh hong kisam phot ding hi. Tua ahih manin ah, mun dang pan hong simam leh tuate pawl pen i koih, i nanan zawh ding uh a thupi hi. Palbang nang khawm le hang ding ciangin ah, ei a dingin a gualzawhna lan hong kikhai veve ding hi, cih tua pen khangnote nasep ding thupi mahmah kha ding hi. I pu i pa gam i ven zawh kei a, i zun zawh kei leh gam nei lote hi ding hang a, gam nei lo i cih pen gam nei lo hong suak ding a, go le gam i neih kei leh a gam neih zong phatuam lo ding a, a gam i neih leh a go le gam nei hi ding hi hang a, tua ahih manin ah i gam, i lei, i mun, i mual i venbit ding uh a masa hi. Tua khit ciangin a ban hong paito ding hi ci-in tua tan hong gen khin, hong khia mai ning e. Lungdam ei mate, i go le i gam teng zong i kep zawh kul ei, tua pen nupi teng bek i tavuan hi lo ei maw, na mai a nong muh teng hang te a bek khong nong sak le i vek a i neih khong. Zogam a nei tuam kuamah om lo hi hang ei. A sunga teng Zomite neihsa mate, mi khat in ah personal a a nei tuam Zogam hi lo ahih manin ah, a sunga tengten i go le i gam teng hoihtakin ah i kep siam ding hong thupi ding mate. Den in ah, video zong, man zong hong kikoih to in ah, video te pen hamsa mahmah mate, i gam sungah internet om lo ahih manin ah, deih zahzah hong tung nai lo ahih manin ah, ZRA EC te kiangah, nupite in i bantuakte tung hi ci-in ah, pong neh takuah mate, hong hi, teti hong pia hi ung ci khatvei nong dawksak lai dia media ten. Hong na dawksak lai uh maw. Lungdam ei leh. Hi na, hih banga nasepnate ah, pong neh takuah kong phisianna, kong phisian zelzelna uh pen, hih dana piakkhiatna a om ciangin ah, no hong piakhia taktakte, mit a muh theih a om ciang, na lung uh kim ding mate, i piakkhiatna mun i muh khak loh ciang khat veivei i lungnuam lo thei mate, i lungnuam lo thei ahih manin ah, nupite kiangah hong piakhia un. Galmai a om, galdo a om tu lai santak i tangvalte gilkial dangtak i thuaksak loh nadingin ah, nupite in ah pan nasia takin ah, kila ahih manin ah, deihtakin ah tha hong pia un cih hong zawn phapha nuam ing ei. Tua khit teh a tawpna lam pianpian dingin ah, Professor Piang in ah i Zomite tungah, kam vaikhak ding hi leteh, nih mate, kammal nih tawh nih, thu nam nih bek hong kitelsak leh, bang nih lian bek na tel, nong vaikhak nuam a, a dang vaikhak thei lo, khin nih lian bek Zomite tungah hong kici leh, bang thupi sa pen a, nang i view panin ah mate, hih nih pen a om lo a phamawh hi ci-in ah, tua i thugente tungtawnin i etkak kik ciangin ah, thu nih bekbek nong gen thei phot dia. Sakhi in zong a tat nading khuam, kuam, khual, khual hi kici in ah. Zomite in i pu i pa pan a i luahsuk, Lamka lamten bel thugo siah ci ve ung in ah. Tuate kem cing leng tua pan zong sin ding tampi om a. Bang hang hiam i cih leh, tua pen bang hang hong gen ka hiam i cih leh, nidang a bultung a i pat history, i cih pen i pu i pate i achievement le a tuamtuam ki-record na hi a, tua pen a thugo siah teng zong kigelh kha a, a na, i gam hi na, i gam i lei le zong amau go siah ngen hi ei ciangin a, tuate a kemcing, tuate tung panin a i right kiclaim thei bek hi. Tua ahih manin a i gam bang hang a nei hiam i cih leh ka pu ka pa pan i luahsuk, ka luahsuk hi ci-in a. Tua ahih manin a history limtaka i history uh i puah ding uh khatna hi hen la, zun dingin a kem dingin a tuate pen nei tiltel den ding. Tua i history tawh kikhahsuah kha vet lo ding. I pu i pa i a khang a khang a achievement a neih teng uh ei a hi ding. Tua tung pan lam kilamto zaw ding. A bul a pan kik zel zo lo ding. Cih khat hi hen la, a nihna history mah hong hi lai in a, history pan sin ding tampi om hi. India lampangah a diakin a Lamka lamah khan a kinak gen mahmah. Go Kho Thang Meiteite in hong matsak uh, kuate hong matsak hiam cih zong tel ding kisam hi. Kuate hong lehhek hiam? Tua ciang Tun Kho Pum, i sanggamte mah in hong matsak, kuate hong lehhek hiam cih zong kitel ding kisam a. Tuate mangngilh a poimawhna mun om ding a, ahi ta zongin a, na pen i ngaihdam ding zong om ding a, i nawlkhin dong lim ding a, ahi ta zongin a, minam vai a bel i mangngilh ding om ding a, i theihdet pawl ding om ding a, tua ciangin a, tua kikawm kalkal forgetting i cih pen minam a ding a poimawh mahmah in a, tua ahih manin a, i hoih lohnate uh mangngilh zaw dingin a, i kilem lohnate uh mangngilh zaw dingin a, ahi ta zongin a, i phawkdet tawntung dingte, a common a i neih theihte phawkdet tawntung dingin a koih zaw in a, ahi hang mailam hun ah mite in a hong ngel se a, Joseph banga kiom ahih manin a, Joseph tawh ka kitehna hun bang ama khat veivei Zomite i sanggamte in a lang a lang a hong luh kei mawk uh in a, ei pawl lah mipil pen lah hi het lo in a, i tat ding dan uh a tel zo lo kihi in a. Tua ahih manin a, i a masa pen in a den a history thugo siah ka cih hangin a, a poimawh dan a kibang tuaktuak in a, history pan i sin dingte pawl banah bang cin a i sin toh ciangin a, Pasian i muh a kipan le i muh ma le i muh nung bangci bangin a mai kikalsuan to a, ei i pilna i siamna hi het lo napi in a tu ciang dong i pu i pa i go gam teng hong vengsak thei lai ahih manin a, i lungdam ko ding a Pasian mah bel tinten ni. Tua khit ciangin a i history uh kemcing in a i pu i pa go gam teng kemcing le hang. Tua le Pasian le a gam a minam it belin nei le hang. I mailam hun ah aman amah kilamlaksak le hang. Aman hong zawhpih ding hi cih i gen nop hi leh tua tegel pen nih bek ci nei ciang tua gel hisak ni. Pasian le minam a hong bawl, Pasian hong bawl ahih ciangin a tua minam i suah theihna history pen a kemcing a tua tung pan kilamto dingin a ci leng kei ngaihsutna tua bang hih tegel pen poimawh mahmah hi. Lungdam mahmah hi pen kei kong dot mate thu nih hi. Ina, den ciang ina, nang private tawh mate nang personal tawh na gen beh nop om leh hun i hong ding a, i tua Professor Doctor Lam Khan Piang pen ei a tamzaw in i theih ding ina nung ina ZWP te chief guest ahi ngei mate hong sepsak ngei Pu Khen Cin i a lai zom a laigui zom a sanggampa hi cih zong hong gen phapha nuam i ngei maw? Ina khat ina Zomi khat tawh ka kiho leh man ka sak mahmah. Ei Zomite pen thu kan nuam het lote hi hang ci e maw? Man mahmah hi mate thu kikan nuam het lo. Aw hi hoih maw hoih lo ci leh i muhna tawh khensat ziau kha thei mate a background ah bang om hiam cih a thu hoih taka kan nuam lo ina tu laitaka i solution bek tawh khat bei cianga i decision pen mansak ziauziau mate a background ah bang teng om hiam cih pen kan huai mahmah hi ina, mailam ah Zomite tu le tu a thu piang hi lo in ah history na nei tek ahih manin i history te hoih takin ah kan kik le hang i gal kua hiam, i sanggam kua hiam tel tek ding hi hang. In ah manpha sa mahmah ing mate, history kan ding, a nungta Pasian thei ding cih mate. Tu in ah nang i mimal tawh Zomite tungah na gen nop om leh, tua vaikhak nopna hun gen nop hun hi ci ni in la, tua teng tawh a man hi pah ni maw. In ah tu om gen tau leh. I vai nunung guah sian lap ding ahih manin ah tua ma in ah limtak in ah makaite mahmah zong hong kingaihsun thak un la. Tua dan lian a numei naupang te am kham gawp a om. Koi lam ci ding, koi lam nga ding cih nangawn dong thei lo a i koih khak pen midang mun dang a te hong koih hi lo in ah ei a makaite in i ngaihsutna uh i koih khop loh man uh leh i kikup loh man uh leh mailam hun ding i khual loh man uh ai tam aw cih ka ngaihsutna ah hong om thei zel a. Tua ahih manin ah i nawkna lamlam nawk khawm dialdial in ah akno ciau liau te mah bangin ah sangak dai tuan kek dingin ah pai khawm liailiai peuhmah leng bang dingin sangak in hong luhluh zo se ding hiam? I tangthute hoih lua hi lo hiam? Tuate tung pan sin lo ding hiam? Koi a hawh ding na hiam akno ciau liau? Nu phu la ding, pa phu la ding, sangak dai tuan kek ding ci. Tua zah dong a akno ciau liaute tangthu pan sut lo ding hiam? Makaite aw kingaihsun un. Tangvalte aw kingaihsun, nupite aw kingaihsun pha un. Tangvalte tua banga amau khat len, makai khat len in a pi khial phial zongin tangval thau tawi ding limlim a lutte in bang ngaihsutna nei uh hiam i cih leh a minam itna tek uh tawh lut hi ngel ding hi. Makaite in na aituam a dingin koih zang kei un. Minam a dingin amaute hong kipiakkhiatna zahtaksakin minam a dingin semsak leucin a ei le ei thau lawng kingat nading thu om lo ding hi. Na minam itna tawh na sem lecin na thau lawng ngat nading uh hong kibang veve ding hi, a pawl a kibat loh hang. Amen. Pawl kibang kei sase le na thau lawng ngatna uh hong kibat nak le mailam hun ah zong a kibang zaw sem thei dingin na sep theihna hong om ding a, tua dingin ah ei bangmah dang kibasak loin itna kibasak kei in ah kalsuan hi zen le hang maw? Kua ta in ah hong nawk zo ding? Kua ta in ah a guntui khang bang nawk zo ding hiam cih ka la phuah pen ah zong kihel in ah. Tua hi in ah kei ngaihsutna pen mite ei pangkhawm le hang, ahi tiltel in a pangkhawm den kei in ahi peuhmah le hang, mun dang mual dang ah ka Zomipihte a gensia ka hih sang, a thanemna uh ka muh leh amau ka hilh ngap kei leh zong gen kei zaw lai ning. A kua a kua hi leh, Eastern te hi in ah, a Zoland te hi leh na thanemna uh ka gen sang gen kei zaw leng ut zaw lai ing. Tua ahih manin ah na i takpi uh, na kiciam, na kihaksialna uh, minam itna, Zogam itna ahih manin tuate na cadre te uh in tua banga ki-itna, kisamsakna, lainatna, veina tawh hong lut uh ahih man tuate i lainatna, veina, itnate thupi simsak in ah amau thupi sim zahzah pen no i aituamin deihna in na na kai zaw lo in ah mite suahtak nading, bit nading, numei naupang in ah buaina haksatna a tuah nawn loh nading, i gam sung a siantho nading in ah hi leng hoih ding hi. Bang hang hiam cih leh mipilte in ah amau omna, amau gam sungah gal om ding deih lo a, mun dangah gal do uh hi. US te in ah, US ah gal a do lam kithei lo hi. Afghanistan khawng, Iraq khawng, Iran khawng a mun tuamtuam a do uh hi. Tua ahih manin ah mite in ah amau gamah gal do lo uh hi. Ei gamah gal hong do bek uh hi. Tua manin haksatna tampi hong tung hi. Galdo ni cici leh mite kuate hiam gal a mu hi leh innsak innkhanga omte do masa lo a, mi innsak a innkhanga omte va do masak se pen bang ngaihsutna hi ding hiam cih limtakin telsut in hong ngaihsun phatek un. I pen kuamah peuhmah democracy deih lo om lo ding hi. A deih lo khat le nih a om tak le zong tua thei kheng. Ahi ta zongin ah minam a dinga, minam it a, a nuntakna minam a sisan lum a luan laiteng minam a dinga kiciam tangvalte in democracy zong deih dinga, minam suahtakna zong deih dinga, numei naupang bitna ding zong deih dinga, a gam mahmah zong hong pallut ding zong deih ding hi. Tuate a sunmangte uh, tuate hong kipiakkhiatnate uh, a uh, a thupi, a tangzai le a lawhcin theih nadingin makaite in makaih hong siam unla, itna tawh na semin mailam hunah Pasian dong kawmin hong kalsuan leucin mipite in note nung thuap dinga, a kithuap makaite, a za kithuap makaite peuhmah lawhsam ci om ngei lo ahih manin tua bangin ah hong nungta, hong gamta, hong makaih dingin ah makaite tungah hong ngen phapha ing. Tua dingin ah mailam hunah zong makaite mahmah zong a tuamtuam pawl tuamtuam ah na om kha phial zongin no maumau zong na na kiho unla, a hopih masa pen a dawilok hi lo zaw in, a hopih masa pen a hangsan hi zaw hi. Kituah nadinga kalkhat a suan masa pen mi hangsan hi zaw a, galbawl pen nidangin ah Musharraf, Pakistan te i Prime Minister in a gen khak, galbawl pen haksa lo a, tua pen mi khempeuh in bawl thei hi. Ahi hangin kilem nading bawl pen mi thupi, mi pasal pha kisam hi. Tua ah kilem nading bawl masa in na kal na suan nuam hiam makaite aw? Tua ah na kal hong suan khen lan, pasal pha na hihna hong kilaksak inlan, mipite na itna hangin ah Moses bangin vantungah ka min kinu kiphiat le zong phamawh kei, ka mipite a dingin um ing a ci ngam dingin makaite hong hansuah nuam ing. Tua bang dingin ah no mau angsung hong nusia phot unla, nidang ciang na khual na pu le zong hi ta ve, i bit ciang khual ta ve uh cin, tua ma peuhmah, i suahtak ma peuhmah kal hong suanpih unla, na hamphat nading teng uh zong hong tan ngam dingin ah kal hong suan unla, na mipite uh suahtak nadingin kal hong suanpih peuhmah le uh cin, kua tu kua ta in Zomite hong nawk zo tuan ding hiam cih kong hansuah nopna hi hen. Tua zah in ah hong sak ning tuni. Hih bang hun pha hong pia a, a platform hoih tak hong pia Zomi Women Power te tungah lungdamna ka ko a. Hih bangin ah amaute in ah itna deihsakna tawh kal hong suanna pen a dangte in zong itna deihsakna mah tawh na muakin itna deihsakna mah tawh za thuapin na nung thuap lehang, amau i nasepna pen itna bulphuh ahih manin, a tangzai zaw a i sepsak theih ding pen mipite in tavuan i nei hi. Tua pen mangngilh lo in ah amaute nung thuap in ah, amaute in ah a genkhial uh zong hong tam ding, bang hang hiam cih leh thu i gen tam le tam kikhial hi in ah, ahi hangin ah amau a bulphuh itna hi a, deihsakna tawh hong dingkhia uh ahih manin a khelhna khempeuh zong tuate hanga a khial kha uh hi. Mi nasem loin sukhial ngei lo a, mi nasemte bekin sukhial ngei hi. Mi kampau lo peuhmah in kamkhial ngei lo a, mi kampaute bekin kamkhial ngei hi. Amau a cin pen ahih man hi lo in ah, a awlmawh pente ahih manun, a tangvalte gilkial dangtak ding le mite a eng ding le a vanzat uh a hoih nono a neih theih nading le khuadam a thuak ding a deih loh man, nisa a thuak ding na deih loh manin ah hong dinkhiatna pen uh zahtaksakin nung thuap tek ni. Tua hileh i mailam hunah khangnote zong amau tha lawp dinga, nute itna vang pen a tangzaisak thei ding mipite hih manin hih itna peuhmah kihawm sawn tekin itna peuhmah Lai Siangtho cih bangin ah itna bek mah kibasak ni ci-in ah tuni-in ah ka thugen hong hial bawl hi ning.